Boka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Nos a splika kon ta planta den tera, nos a splinta kon ta planta riba awa den sistema hidropóniko, awe nos bon trata kon ta planta via sistema di akuapóniko. Ora bo ta planta den awa via sistema hidropóniko, bo por proveé e nutrientenan sintétiko, pero tin un manera natural tambe ku bo por duna e mata mesun nutrientenan. Anto esei ta dor di hasi uso di piská. Na e momento ku bo duna piská kuminda, e piská ta usa 60% di e kuminda ei, e proteina ku tin den e kuminda, pa e por krese i por move i e sobrá 40% e ta saka via di sushi. E sushi ei normal nos ta tira den nos medio ambiente, pero nos por hasi uso di dje tambe pa nos krese e matanan. Nos ta kue e sushi ei, nos ta saka e sushi sólido i e sushi líkido nos ta pa lag'é pas'é dor di un bèt ku tin bakteria, dos tipo di bakteria. I e bakterianan aki lo kombertí e sushi líkido ei den nutriente pa e mata. E awa e ora ei ku tin e nutrientenan nos ta hiba pa e matanan. E matanan ta usa e nutriente, es desir nan ta saka loke tabata sushi pa e piská, nan ta saka huz'é pa nan krese. I e awa limpi e ora ei ta bai bek pa e ma e piskanan. Ke men den un sistema akuapóniko bo ta bin haña ku e piska ta zòrg pa nutriente pa e mata i e mata ta zòrg pa awa limpi pa e piska. Asina bo ta krea un sistema ku ta sirkulá ku no tin desecho den nos medio ambiente. Pa bo traha un sistema akuapóniko bo mester di tres kos. Bo mester un kaminda pa e piská biba, bo mester un kaminda pa e bakterianan biba i bo mester un kaminda pa e matanan biba. Komo piská bo por usa un akuarium, bo por usa un vijver òf bo por usa kalke baki ku awa, awa dushi si, no awa di pos. E piská, komo piská, e mihó piská pa usa ta tilapia. Esei ta un piská hopi sturdy, ke men e ta e por wanta basta situashonnan abnormal sin ke muri. Pero bo por usa otro tipo di piskánan di awa dushi tambe. E baki di bakteria, pa bakteria mester ta un baki ku un material ku un superfisie haltu i despues bo por usa e baki di mata ku ta mesun baki di mata ku ta bo ta usa den un sistema hidropóniko. Esaki ta bo sistema akuapóniko. Bo tin bo piská, bo tin bo sistema pa bo bakterianan biba den i bo tin bo sistema pa bo matanan biba den. Planta bo matikanan, kosechá bo berdura fresku, biológiko, sin niun tipo di kímiko pa bo kome saludabel. Nos ke t'ei pa pasa e dianan di fiesta aki i alabes e dianan i añanan benidero huntu ku boso. Sigui kuida pa nos tur por habri un aña nobo bon di salú. Nos por! Bon tardi na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djaluna dia 21 di desèmber di aña 2020. Un bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Huntu ku nos awe i mi ta rekonosé su presensia mesora, nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath. Mi ta rekonosé presensia tambe di nos Minister di Hustisia señor Quincy Gregory. Nan ta kompañá awe pa bosero di polis señor Imro Zwerver, nos dòkter di semper, nos epidemiólogo dòkter Izzy Gerstenbluth, pero tambe nos tin señor Ronnie Cornelis kende ta inspektor di meo Kendenan lo tei pa hasi sorry, kontestá tur pregunta ku por bini di parti di sala. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Minister. Danki, Egbert Figaroa. Miembronan di prensa, un felis atardi, bon siman ainda. Tur esnan ku ta skuchando tambe, un bon siman, un felis siman. Manera nos a Anunsiá siman pasá i promé ku esei nos a hasi un evaluashon di e medidanan ku ta aktualmente na vigor te ku dia di awe, 21 di desèmber 2020, i mi por informá boso ku despues ku a evaluá e siman ku a pasa i no mi so, naturalmente akompañá pa ekspertonan presente, tim multidisiplinario, GMN, SOA, AZ, Ekonomia, tur, nos a wak e medidanan, analisá sifranan i mi por bisa ku tur e medidanan ku tabata na vigor te ku awe 21 di desèmber, lastimamente tin ku sigui na vigor te ku 11 di yanüari próksimo. Manera ya mi a bisa siman pasá e punto di salida lo tabata kaba den tur sinseridat ku mirando e desaroyonan i apesar ku e sifranan tòg a bini ta baha mi a bisa ku nos tin ku mantené e liña aki un tiki mas tantu. I pues awor aki ofisialmente nos por bisa tambe ku e medidanan aki lo ta na vigor un bia mas te djasun di yanüari próksimo. Pues e dianan di fiesta tambe lo sigui bou di mesun kondishonnan ku a konta pa siman pasá i ku nos a evaluá. Naturalmente e pregunta ta surgi dikon? Apesar ku e sifranan ta bahando i nos ta kontentu ku esei, nos ke evitá di habri bèk i suavisá muchu prematuro. Ku e riesgo i mirando tambe ku i mi tambe klaro ta sinti esaki, e deseo di nos i nos hendenan pa ta mas laga bisa mobil, ta mobilisá mas den fin di aña, hasi bishitanan, hasi kompra etcetera, ku nèt esaki ta pone ku tin mas riesgo pa kontagio i ku komo konsekuensha ku nos tin ku habri aña e ora ei den un situashon kaminda nos tin ku bai tuma medidanan muchu mas severo, asta kisas un lockdown ku netamente nos ke evitá dor di prolongá e medidanan aktual. I papiando di lockdown, pasobra pa basta siman ta manera tin un spiritu ta sigui mi i ta bisa ku ta bai anunsiá lockdown. No, nos tin un maneho ekilibrá ta hiba, balansá, pero tin paisnan ku lamentablemente ya a haña nan den situashon ku nan mester a pone lockdown na figor. Por ehèmpel Gran Bretania pa basta dia kaba, pero Alemania tambe tin un lockdown te ku 10 di yanüari, Gresia Te ku shete di yanüari, Hulanda tambe te ku diesnuebe di yanüari i asta ta premirá mas largu ku esei. Nos a mira den bisindario aki tambe Siudat di México ku tambe apesar ku nan a keda wanta wanta nan a disidí tòg di bai den un semi-lockdown pa Siudat di México i bisindario. I awe tambe nos a tuma nota ku Sürnam, papiando di toke de keda, tambe a anunsiá un toke de keda di shete or di anochi te ku sinku or di mardugá, kompañá pa otro reglanan. Ke men di ta kosnan ku diferente paisnan na mundu ta tumando i nos, netamente, nos liña ku nos ke kana ta, apesar ku nos sa ku esaki tin konsekuensia pa e manera ku nos a kustumbrá pa selebrá fin di aña, Pero un bia mas e mensahe ta pa nos cuida. Y pa nos cuida nos tin cu sigui mantene e liña cu nos tin ta cana awor aki. I komo si fuera esaki no tabata sufisiente, tambe nos a tuma nota ku awor aki ta papia di un vírus ku tambe a mutua na Gran Bretania i ku posiblemente asta a drenta Hulanda. Nos ta bezig ta monitor esaki natural, manera nos a bin ta hasi for di un komienso, buskando e informashon sientífiko promé ku nos tuma desishonnan. Pero nos ta mira ku esaki ta un situashon hopi dinámiko i kaminda si bo papia di un pandemia global, internashonal, ku a toka nos isla tambe, e desaroyonan global tambe ta kosnan ku por bin afektá nos isla dado momento. Tambe mi tin ku bisa ku lamento ku apesar ku nos a hasi un apelashon na nos kumunidat i atrobe mi ta ekspresá mi apresio i gratitut pa tur ku ta kumpli, tambe miembronan di prensa akinan ku nan tapa boka, tur ku ta kumpli tòg tin vários hende ku ta faya ku esaki i ta premirá ku dor di esaki, dor di e empeño ku tòg algun bou di nos ta bisa ku nos tin ku sigui normal, apesar ku e tempunan i sirkunstansianan no ta normal, ku esaki juist ta krea mas riesgo pa henter poblashon i ku konsekuensha ku pa protehá salú i bida di nos hendenan, pero tambe protehá nos ekonomia sosial pero salubridat públiko en general, ku nos ta haña nos e ora i ta tuma mas medida. I t'esei ta netamente lokual nos ke evitá. I p'esei un bia mas un yamada dramátiko pa no solamente kumpli ku regla, pero sigui e tepnan ku gobièrnu a bin ta duna kon nos por tòg na un otro manera selebrá nos fin di aña. Mi ta hasi e apelashon ei tambe na negoshinan. No ta bai pa kumpli ku regla so òf la imponé sino ki evitá but, no. Kuida bo kliente. Kuida bo komunidat pa mañan tambe bo negoshi por sigui drai. Na mi koe un ehèmpel simpel. Ayera mi tabata di paseo ku mi famia i mi a mira den un sitio un background music ku ta kumpli ku nos reglanan, pero e volumen si no tabata background di niun manera. Un zonido duru ku ta pone juist ku hende tin ku bai papia mas duru ku otro, para mas serka ku otro, ku ta pone ku e riesgo pa kontagio tambe ta subi. I esei no ta krea ambiente, esei ta daña ambiente. I netamente pues, den fin di aña aki ku nos tin e e deseo, ku nos ta inkliná pa juist ta mas riba kaya, nos ta komprendé esei. Pasobra mi tambe ta haña preguntanan, kuantu hende por ta huntu na un selebrashon di fin di aña? Kon si nos por sigui hasi lo normal? Nos ta analisando i nos ta premirá ku si nos sigui ku e desaroyonan aki, kaminda tin mas hende riba kaya, mas movementu, mas aglomerashon, tòg apesar di e reglanan, ku sigur sigur nos ta bai mira un pik atrobe den komienso di aña, ku no ta bai yuda e kousa. Un bia mas, huntu nos por evitá esei. Klaro ku ora nos ta evaluá tambe nos ta konsiderá diferente aspekto, diferente konsiderashon. Por ehèmpel e aspekto ekonómiko, komersial, sosial, E parti di kupo di trabounan ku nos tin ku mantené i komo tal nos tin oido tambe pa tur komersiante i gruponan ku ta pidi eksepshon òf pa suavisá e medidanan. I mi por enfatisá tur nos ta tuma den konsiderashon. Nos ta purba tene kuenta ku esakinan mas tantu ku ta posibel, pero pa awor aki nos a opta pa simplemente mantené loke tin pa un par di siman mas. Spesífikamente pa lokual ta kasino tambe, pa duna un ehèmpel, tambe ta tin diferente interkambio tantu ku Gaming Control Board, pero tambe ku representantenan di kasino i einan nos den deliberashon ku nan nos a yega en todo kaso di parti di gobièrnu na un manera bou di kua kondishon kasinonan lo por habri bèk. I mi ta ripití, bou di kua kondishon. Dikon? Mester sòru pa higiena, mester sòru pa distansha sosial i mester tene kuenta tambe ku mester protehá netamente nan kliente. Ku manera nos sa den nos realidat esaki ta inkluí un grupo vulnerabel, por ehèmpel nos hende grandinan. I ta keda na e kasinonan e ora ei si nan ta bai di akuerdo pa habri bou di e kondishonnan aki. Nos lo sigui den deliberashon ku nan i na momento ku tin un desishon final esaki tambe lo ser publiká pa pueblo i e klientela ta informá. Nos meta ta i ta keda unu hopi hopi simpel. Los for di e reglanan. E reglanan no ta e meta. E meta ta pa tene e kantidat di kontagio, kasonan positivo, diario ku nos ta publiká mas abou posibel. Esei ta e lokual ku nos tin ku fiha riba dje i minimalisá pa e vírus plama den nos komunidat. Pasobra nos ta mira ku e trend ta baha i nos ta kontentu, nos no a yega ainda, pero una bes e kasonan yega einan, bon por habri bèk i krea e riesgo ku atrobe nos ta bai mira un eskalashon. Nos tin ku wak un manera pa ten'é abou mas largu ku ta posibel, pa evitá lokual nos a mira den otro paisnan ku second wave, ku third wave i lockdown ku a sigui lockdown. Nos no ke hasi esei na Kòrsou. Pa lokual ta e parti komersial i djis pa informá, pasobra kisas esaki no tabata sufisiente kla siman pasá, for di dia di 27 di desèmber próksimo benta di vürwèrk tambe por tuma lugá i naturalmente nos ta hasi un apelashon pa akinan tambe sòru na e puntonan di benta kumpli ku reglanan di higiena i sigur reglanan di distansha sosial, distansha físiko, pasobra manera nos sa hopi be tin reinan i tin hopi hende riba otro den e pakusnan ei, ke men di tantu na e parti di klientela i e puntonan di benta tambe. Ban sòru pa benta di vürwèrk tambe por tuma lugá na un manera safe i sigur mañan esnan ku usa vürwèrk hasiele na un manera safe na kas. Manera nos a bisa kaba no ta bai tin show di vürwèrk òf no ta bai permití show di vürwèrk por ehèmpel na establesimentunan komersial, na negoshinan. Mi kier a tene mi parti di introdukshon te akinan i un bes aki Dòkter Ezri Gerstenbluth lo por amplia hopi kòrtiku riba e parti di nos análisis den punto di bista médiko i tambe Ronnie Cornelis lo por duna un informe kòrtiku tambe di e kòntròlnan ku nan bin ta tun hasi último simannan. Danki Prome Minister señor Rhuggenaath. Mientras mi ta invita señor Cornelis pa cambia lugar cu señor Rhuggenaath, mi ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth pa e cuminsa cu su splicacion. Dòkter. Sí, bon tardi señor Figueroa, masha danki. Shonnan tur presente, bon tardi. Bon tardi na tur esnan cu ta sigui nos riba tur e medionan di comunicacion di gobierno. Laga nos kuminsá ku e sifranan di dia. Manera bosnan sa, nos a splika esei vários bia, den wikènt nos ta tèst un tiki ménos ku normal. Ke na tur ayera nos ta tin 282 resultado, di lokual ta tin 27 kasonan nobo na Kòrsou. Sa si tin e graf pa nos wak. No, no tin. Ok, ken 27 kaso nobo, a rekuperá ocho hende so. Dikon mi ta bisa so? Pasobra e funshon di rekuperashon ta bai via di nos, nos tin ku duna hende liber, anto esei no a, dor di motibunan tékniko, esei nan no por a Alkansá mas tantu ku esei, no ke mende ku tin mas tantu hende ku ta a rekuperá. Tin mas, esei nos ta purba hali en e dianan ku ta bin. Un pashènt a wòrdu atmití na hospital, esei ta buta ku e kantidat. Total na hospital ta 18 awor aki admiti na hospital, di locual 7 ta den intensive care. Na tur nos tin 3.000, nos a yega 3.974 positivo na tur, anto manera ta conoci e cantidad di hende cu a fayece ta 11. Esey ta pa locual ta toca e cifranan. Laga nos ban wak e cifranan di ultimo tempo pa nos wak kico a pasa. Corda bon e meta ta ta nos tin cu tuma medida, nos mester soru pa e transmision baha, anto nos tin cu soru pa nos no yega den lockdown. Esey ta e bon noticia di locual Minister Presidente a duna. Nos no ta bay den lockdown. Esey tabata e meta. En todo caso nos no ta bay den lockdown. Manera a mustra diferente pais si a bay. Nos a logra hunto cu esey no ta necesario, pero esey no ke men di cu bo tin cu let your guard down. Ke men ban wak kico a pasa, kico nos a logra hunto. Mi por haña e siguiente slide por favor? No, esaki. Esaki ta e slide, boso a entende mi ainda? Ke tur bai? Si? Um, e slide aki ta mustra e total kantidat di kasonan for di 20 di augustus 2020 te ku awor aki. Um, lokual bo ta mira ta, nos a bisa e dia ei a atrobe Kaso nobo a drenta sin ku ta tin transmishon lokal. Bo ta mira akinanan den kuminsamentu di novèmber subida di e kantidat di kasonan. Anto dor di tuma medida, anto esei nos ta mira e efekto di esei dos siman despues, nos ta mira ku poko poko e ta bahando bèk. En si bo mira e graf aki bo ta bisando, ha, ta bayendo bon. En bèrdat esei ta e trend, ta bayendo bon. Pero laga nos sigui bai wak un otro graf, anto yori mi ta purba splika. E siguiente, esaki ta e positivity rate, ya kaba ta un terminologia ku bosan tur konosé kaba, ke men e kantidat, e porsentahe di kasonan ku nos ta detrai, resultadonan ku ta sali positivo pa dia. Lokual nos ta mustra den e graf shinishi ei ta e moving seven day average. Bo ta mira ku e ta bahando tambe. Nos tabata ariba te 25%, ke men un kuart di tur esnan ku a tèst a sali positivo den un temporada. Awor aki e ta bahando, e ta bai diesinku, bou di 15%. Ultimo dianan asta aki bo por bisa nos ta rond di dies, tin bia un tiki mas abou di dies, ken bo sigui bai asina un par di dia mas e lo baha kaminda nos ke bai. Pero kaminda nos ke bai ta bou di sinku. Nos no tei, nos no tei ainda. Laga laga mi mustra unu mas ku un kos ku nos un papia di dje basta tempu, esaki ta e zogenaamde R, e numer R. Kiko e R ta atrobe? E R ta e ta ta indiká Kuantu hende por kuantu un hende por infektá otro hende. Anto esei ta dinámiko. E ta basá tambe riba e efektonan di e medidanan ku bo ta tuma. Ke men por general bo por bisa si e R ta mas haltu ku unu, kada un persona ku ta infektá e por infektá mas ku un otro hende. Anto esei ke men di ku bo kantidat di hendenan ku ta bin ku tin ku ta positivo den bo Den bo pais ta bai subi, ta bai sigui subi mas lié, pasobra transmishon ta bai na granel, pasobra kada unu por infektá mas ku un otro. Ke men idealiter bo ke pa e R baha pa bou di e unu. Anto dor atrobe nos ta mira awor aki e efekto di medidanan ku no sta bou di unu. Nos ta alrededor di 0.79. E trend ei tin ku sigui. Esei mester bai. Awor biniendo bek lokual Minister President a bisa, si nos laga los awor aki, foral den bista di aña nobo, dianan di fiesta etc. Nos sa kiko ta bai pasa. Aunke ku tin medida nos sa ku ta bai pasa tambe. Anto si bo sa esei, bo sa muchu bon meskos ku den otro pais, e upward turn, manera bo ta mira kon lié e por subi bai bek ariba. Esaki ta e parti ku bo tin ku wak. E ta bayendo bon, dor di let your guard down, e ta subi bai lié bek atrobe. Anto kòrda e meta ta, shonnan, nos no ke yega den un lockdown. Nos sa ku e efekto ei lo ta desastroso pa nos tur. Um, m'a primintí mi lo ta kòrtiku, ke men mi ta kòrtiku, mi ta stòp. Por favor. Sí, di mi parti tambe un bon tardi n'e audiencia. Mi tin ku bisa di parti di di Meño huntu ku e team di Meneer Zwerver. Nos a bin ta realisá kontrolnan dirigí pa ku e dekreto di Covid for di dia dos di desèmber te ku e dia di ayera. Anto mi kier a kompartí e sifranan. Mi tin ku bisa, manera Minister Presidente a bisa, e meta prinsipal ta no e reglanan, e meta ta pa nos tene kontagio abou. Anto e reglanan ta un vehíkulo ku tiba nos hinana basá riba nos komportashon. Nos a kontrolá den un total di 121 área, ruta, den e periodo di dos di desèmber te ku dia di ayera. Nos a kontrolá shete shete negoshi, ke men di 77 negoshi na tur, di kual 19 tabata den kumplimentu, ke men ta un porsentahe di 25%. Nos a duna 16 negoshi atvertensia, lokual ta 23%, i ta tin ku sera 41 negoshi, ku en 41 di e shete shete nan ku nos a kontrolá, ku ta nifiká 52%. Mi tin ku bisa seka, di e 41 negoshinan ku nos a sera ei, 32 a sera pa motibu di alkohòl. Awor atrobe, manera nos a bisa, e regla ta e vehíkulo, no ta e alkohòl ta e problema. Pero na momento ku hende tuma alkohòl, e komportashon, e karakter, manera nos tur sa, sa kambia. Anto e ora hende ta bai papia duru, hende ta bai mas serka di otro, nan ta bira èkstra sosial, ku tur e konsekuensia ku tin, ku en bes di e kontagio wòrdu bahá, e kontagio su riesgo pa subi ta keda haltu. Anto esei pa nos ta importante, komportashon di tantu negoshi, ke men di komersiantenan, i komportashon di hende. Awor manera boso a sabi, nos ta kana riba dos trayekto. Nos ta kana huntu ku e tim di meneer Zwerver, e trayekto di negoshi ta kai bou di meño, pasobra ta meño ta duna pèrmit pa negoshi. Anto e trayekto di hende, komportashon di hende pa ku aglomerashon, pa ku lei seku, ta kai bou di meneer Zwervernan ku ta polis. Anto nos ta traha huntu. Mi tin ku bisa ku den tur e kòntròlnan ta tin un negoshi ku nos ta tin ku atendé ku man fuerte. Nos tur sabi ku tin regla, legislashon i lei, pero nos sa tambe ku regla ku miserikòrdia ta kana huntu. Anto nos ta duna espasio. Ta tin un negoshi ku nos den e siman pasá a kontrolá na kuater okashon. E promé be nos a top'el e ta bende alkohòl di parti patras. Nos a ser'el. El a disidí ku e ta habri riba su mes, ke men su ser'é dia ocho, dia 14 el habri riba su mes. Nos a bai, nos a ser'é, nos a invitá e komersiante, e propietario pa bin serka nos na kantor pa nos splik'el, pasobra nos ke ta transparente, nos ke duna oportunidat, pero manera bo sabi si e trein ta yega un kaminda ke ta para si, e ta yega eindstation. Nos a sinta papia kuné dia 14. Kiko ta e kos ku nos ta ferwagt di dje? Pa dia 15. Nos a papia kuné, nos a kontrol'é dia 14, e tabata habrí. Nos a ser'é dia 15, nos a papia kuné. Pa dia 18, tres dia despues durante kontrol, e mesun meneer aki ta ta bende di porta patras atrobe. Awor aki nos a bai over na un tijdelijke sluiting. Ainda no definitivo, pasobra nos ta kere nan ta un komersiante, nan tambe tin derecho, nan tin nan famia pa kria, pero ta yega un momento si ku nos no ta sirbi ku tipo di komersiantenan ku ta bypass e sistema dag in dag uit. Anto esei si nos no ta bai aseptá. Tamen den kuadro general mi tin ku bisa ku e komportashon di e komersiantenan por lo general pa lokual ta trata bendementu di alkohòl, pèrmití hendenan usa alkohòl na nan negoshi tabata kompletamente skeef, ta un porsentahe di 78% tabata den inkumplimentu. Anto esei sí ta di preokupashon pa nos. Mi kier a mantené te aki. Danki, señor Cornelis. I mesora nos ta pasa palabra pa nos Minister di Hustisia, señor Girigori. Danki, señor Figueroa. Un felis tardi na tur nos televidentenan i oyentenan tambe. Manera komunidat sa, despues di introdukshon di e lei di emergensia último i dekreto di un situashon di emergensia, a sigui pues publikashon di e regla ministerial i komo tal despues a kana un kaminda di preparashon pa tantu kuerpo polisial huntu ku meo por hasi repartí but. Durante di siman ka pasa e trahadónan despues di a reuní ku Ministerio Públiko a risibí training pa ku repartishon di but i hasi uso básikamente di e tool ku nan a risibí pa por a repartí but i yuda den kontròl di maneho di e pandemia. I entrante di djaweps anochi pues e trabounan a kuminsá hasiendo uso di e butnan i e PVnan di e lei di emergensia. Den kuadro di djabièrnè anochi, mi komo minister a sali riba kaya. Mi meta tabata pa mi mira djaserka kon e lei ta wòrdu usá, kon ta praktiká uso di dje, i pa asina mi por evaluá bèk i tambe por mira di e input ku mi risibí riba kaya, kiko ta kosnan ku bo tin ku por ta adaptá i kiko ta loke ta nesesario pa funshonamentu efektivo di e lei ei. Esei a nifiká ku djabièrnè anochi ta tin mas sali riba kaya ku dos tim, por sierto, e trabounan a wòrdu repartí den un tim di multidisiplinario, manera señor Cornelis ta trese dilanti, ku ta konsistí di trahadónan di meo, trahadónan di bap i algun trahadó di polis, i a sali tambe un tim riba kaya di UST. E meta di e tim multidisiplinario ta, manera señor Cornelis a bisa, bai atendé generalmente ku doñonan di negoshi, evaluá pèrmitnan, sera negoshi riba e parti di orario di apertura i tambe uso di alkohòl òf benta di alkohòl pa konsumo na e lokalidat. E di dos tim ku a sali riba kaya ta esun ku a sali ku kòntròlnan general pa loke ta trata aglomerashon, violashon di e toke de keda, etsetera, etsetera. Durante di e kòntròl di anochi ta bon pa mi splika pues ku manera a antisipá hende por risibí but pa violashon di tur e reglanan. Dus tur e reglanan ku a wòrdu hinká den e Ministerele Regeling, esei ta nifiká ku si un hende ta violando e toke de keda despues di nuebe ora e por risibí but. Esei ta nifiká si un lokalidat ta bendiendo bebida alkohóliko pa konsumo na e lugá ei òf simplemente bendiendo bebida alkohóliko siendo e no tin mag a base di e areglo, E por ricibi un but como tal y e hendenan tambe cu ta cumprando despues di horario di toque de queda por ricibi un but pa por haci esaki. Esey ta nifica pues cu djadomingo despues cu ma djabierne anochi disculpa mi despues cu nos a sali un localidad caminda ta tin un snack cu tabata bendiendo alcohol parti patras a bini informacion cu ta tin un Selebrashon den e kaso aki na Piscadera i komo tal e tim di meo, e tim ku ta dirigí su mes atrobe manera mi a bisa riba e kontrol di parti di lokalidat a sali i a bai einan, mi tabata huntu ku nan a bai na e lokalidat einanan. Atrobe ku e meta komo minister pa mi mira djaserka funshonamentu. Momento ku e tim a yega einanan e tim a tuma nota ku na lugá di un selebrashon chikitu ta tin un selebrashon grandi ku mas ku shen persona presente. Ta bon pa mi bisa ku tur hende ku tabata einanan ta tin e punto di salida, e deseo di por a but tur persona ku ta presente. Nos a yega einanan segun mi binti pasá e nuebe, dus tabata despues di orario di toke de keda, tur hende einanan tabata den violashon di e toke de keda i lógikamente ora drenta paden a tuma nota ku ta tin benta di alkohòl n'e lokalidat i konsumo einanan. E team multidisciplinario yega e ora i nan atendé ku e doño dje lokalidat, a sera e lokalidat, para e fiesta, a but e personanan einanan. Sin embargo, e kantidat di persona ku ta tin einanan a pone ku mester a yama refuerso polis pasobra no ta tin sufisiente agente polisial e momento ei pa bo por bai atendé ku dunamentu di but na tur persona. Entonces loke a hasi, a sigui e momento ei nan yama e team di UST ku tabata moviendo riba kaya pa nan bini duna asistencia pa asina bo por mantene e situacion of bo por guia e situacion bou di control. Un bia mas, e punto di salida tabata pa hendenan bini pa asina bo por atende ku henter e grupo, pa asina bo por reparti but na henter e grupo. Sin embargo, den combersacion ku e Agentenan polisial ku ta tin e momento e resultá ku e tim di UST aki a haña nan ku algun tema di atendé. Un di nan tabata un aksidente ku ta tin na Fuik, un persekushon ku aksidente ku ta tin na Fuik, ku ta tin vários patruyanan ta dunando asistensia i ta tin algun otro asistensia ku e patruyanan tabata pegá kuné. I asina signifiká ku despues di ongeveer kuarenta minüt di warda e asistensia ku a pidi pa por atendé ku e grupo no por a yega na e lokalidat. I segun a yega un outo ku dos personal di VKC e momento ei. E momento ei agentenan polisial i nan a evaluá e situashon. Tabata un situashon kaminda ta tin bebementu di alkohòl, un gran kantidat di persona e ora ei tambe bou di influensha di alkohòl. Hendenan a kuminsá papia, reklamá, apesar ku agentenan mantené kalma. Nan a opta e momentu ei pa no bai over na atendé i repartí but na tur hendenan, simplemente pasobra e momento ei no ta tin e kantidat di personal pa por a manehá e situashon den lokalidat. Esei ta un desishon di agentenan polisial den lokalidat, no tabata un desishon di minister. Sin embargo ta bon pa mi bisa sí ku apesar ku mi ta tin gana pa por a but tur hende, mi a komprondé e desishon ku a wòrdu tumá e momento ei den lokalidat. Pues ta bon pa mi dal un paso bèk patras. E tim a sali ku e meta, repartí den dos, bai ku e tim multidisiplinario pa asina atendé lokalidatnan i a sali un tim riba kaya pa focus riba aglomerashon, hendenan ku ta kibra toke de keda, ta riba kaya despues di nuebor i atendé otro temanan. E tim ei a haña el e pegá i e tim ei no por a duna e asistensia na e tim multidisiplinario pa asina e por a atendé ku tur e hendenan. Mi ke aksentuá ku mi ta komprondé e sintimentu di desapunto ku a lanta den komunidat despues pa motibu ku bo no por a buta e hendenan. Mi ta kere komunidat sa kon ami komo minister i komo persona para pa e lei di emergensia. Kere mi si ta tin un hende ku ta tin parti gana i parti but pa tur hende bou ta mi. Mi no por parti but komo tal logikamente, ta hendenan polisial ta parti but, pero si ta tin un persona ku ta tin gana e momentu ei pa komo un señal reparti but pa tur hende ku tabata ei bounan ta ami. I mi tin ku bisa ku e agentenan polisial mesun kos. Apesar ku mi no ta duna direkshon operashonal na agentenan polisial, esei no ta un outoridat ku mi tin komo minister, mi tabata den background papiando ku nan, evaluando, por pidi mas asistensia, etcetera, etcetera. I nan tabata relay bek na ami. I p'e motibu ei mi por a komprondé e desishon ku e agentenan polisial a tuma. I bon nan evaluando den práktika, nan ta traha riba kaya, nan ta atendé ku situashonnan asina aki, bisando mi minister, nos no ta kere ta prudente ku e kantidat di personal ku tin awor aki pa bai over na verbalisashon di e personanan. Mirando e periodo di tempu ku a pasa, mirando e komportashon di hendenan, nan a kere ta mas prudente pa nan bai over na hasi algun paso di kontròl i laga e hendenan bai tiki tiki. Una bes mas, mi tambe ta desepshoná, mi tambe ta tin gana di mira e funshonamentu diferente, mi tambe ta tin gana di mira tur hende ei bounan risibí un but, pero mi ta komprondé e desishon di e agentenan polisial ei bounan komo tal. I mi ta komprondé komo tal tambe e desapunto ku a biba den un grupo di hende den nos komunidat. Despues dje trabou ku mi a hasi djabièrnè anochi ku mi a mira loke a sosodé, djasabra durante dia ta tin un evaluashon ku a tuma lugá den maneho di kuerpo polisial riba e situashon di djabièrnè. M'a partisipá na e reunion ku a tuma lugá trai mèrdia ei i tin ta tin algun desishon ku a kai e momento ei despues di ku nos huntu a debatí i a bini input riba dje. Un di nan ta ku a krea èkstra kapasidat pa e situashon di djabièrnè no por ripití. Esei ta nifiká ku meskos ku den e promé fase di lockdown di promé ola di covid, kaminda a schuif for di kapasidat di bo personal no uniformá durante dia, a schuif nan mas pa anochi pa asina bo krea èkstra kapasidat pa bo hasi kòntròl anochi. I esei a nifiká ku entrante djasabra anochi ta tin mas personal riba pia pa asina por hasi kontrolnan i por evitá ku si tin ku susedé algu atrobe, si bo tin ku haña bo di un forma no prepará ta atendé ku fiesta ku un kantidat di hende grandi, bo por atendele asta si bo tin patruyanan pegá na otro akshon. Huntu ku esei tambe di mes un dje temanan ku a papia riba dje ta e echo ku tin ku bini un switch den mas uso di proses verbal i skibi but. Ta bon pa rekordá ku pa e último lunanan kuerpo polisial no tabata skibiendo but. Esei ta nifiká ku nan tabata hasi uso di otro outoridatnan, otro outoridatnan di kontrol, otro posibilidatnan di kontrol, kontrolá riba arma, kontrolá riba droga, graskuur, etsetera. Eseinan tabata hasi uso di dje i manda hende kas. E kambio ei, awor aki ku bo tin un tool nobo pa bo por apliká but, ainda tin ku tuma lugá despues di trainingnan a tuma lugá den kuerpo polisial. Komo tal, djasabra anochi tambe e kontrolnan riba kaya dor di kuerpo polisial a kuminsá a repartí un kantidat di but djasabra anochi i e kontrolnan ei a sigui i lo sigui diariamente, sigur mirando e èkstra kapasidat ku kuerpo polisial a krea. Por último mi ke terminá bisando pa nos laga nos simplemente focus riba un situashon ku a sosodé djabièrnè i sigur no laga nos usa e oportunidat ei pa nos por tapa mal komportashon di hende. Nos tur ta deseá pa djabièrnè but a wòrdu repartí, pero e echo ku but no a wòrdu repartí djabièrnè pa un motibu spesífiko no ta un hustifikashon pa sigui mal komportashon. No ta un hustifikashon pa nos tapa nos propio komportashon i sera nos wowo ku ta huntu nos tin ku garantisá nos pais sigui sigur. I komo tal, por garantisá for di punto di salida di Minister di Hustisia i tambe Kuerpo Polisial ku e kontrolnan ta sigui awor ku èkstra kapasidat pa garantisá ku nos ta atendé debidamente ku e grupo ku lamentablemente no ta komportá su mes. Te aki mi ke pasa e palabra ocu, señor Figueroa. Danki Minister di Husticia, señor Girigori. Mientras mi ta invita nos Prome Minister, señor Girigori tambe y Dòkter Izzy Gersbroek pa posiciona nan mes dilanti tras di e diferente rostrumnan, mi ke pidi boso tur pa laga nos mantene un tiki harmonia den e zal. No, hasi bo pregunta kòrtiku, formul'é di forma konsiso i naturalmente hasiel di forma respetuoso pa nos no daña e ambiente den e sal. E promé pregunta ta bai pa Khalil Guribaldi. Bon felis dia pa minister i tur hende presente. Mi ta kere un kos ku komunidat awor aki ta puntra, ta puntra nan mes ta aktualmente ku Flora a parti but pa dos tres hoben. Kiko ta e problema aktualmente? Kiko ta e problema ku bo sa no por a parti but? Ami tin e pregunta ei. Anto. Tene nan nan mobil leu for di e microfononan por fabor. Danki tende. Si Khalil, sigui bo. Si, anto fe ora na e fiesta cu señor minister a anuncia algun cosa. Si, fe ora na minister a anuncia na e a bisa cu minister bay controla na un fiesta di shen hende, a bai na einan anto a haña lista di persona ku a registrá. Kiko ta kon bin? Ami no ta komprendé dikon por parti but pa hóben anto pa otro hendenan no por parti but. Danki. E diferensia no ta sintá entre hóben ku otro hende. E diferensia ta sintá ku e grupo di hóben, por sierto djasabra un kandidat di nuebe hende a risibí but, tabata un situashon kontrolá, un grupo mas chikitu di hende ka kai den un kontrol dirigí. Manera m'a splika anteriormente atrobe, e grupo ka sali bai bishita e lokalidat. Despues ku a risibí informashon tabata e tim di meo, un grupo limitá di hende. Saliendo for e punto di bista ku bo ta kontrolá un selebrashon, ku bo por haña ocho, dies hende, un grupo chikitu ku bo por manehá ku e kantidat di polis tin. Ora bo a yega den e lokalidat, bo a tuma nota ku tabata algu kompletamente diferente. Bo a haña bo ku un grupo di hende bebé ku a kuminsá hasi bochincha, ku a kuminsá zundra. Kuerpo polisial e ora tin ku tuma un otro un posishon. Anto pa bo por atendé ku e grupo di hende grandi bo mester di mas personal. Pa salbaguardiá seguridat di bo propio hendenan, pero seguridat di e hendenan ei tambe. P'e motibu ei, ku e kantidat di polis ku bo ta tin presente einana no tabata posibel pa bo por bai over na parti buta. Atrobe, e evaluashon a wòrdu hasi na ami. Ami ta un dje na nan kas felo. Bon, pero no por yama mas patruya pa backup. Sí, a informá mi, a yama mas patruya pa backup, pero tal i tal i tal ta motibu patruyanan no por yega. Entonces a keda den evaluashon e momento ei tur momento, pero atrobe mi tin ku respetá e funshonamentu di e hendenan ku ta riba kaya e momento ei. Nan ta funshoná den realidat e tur dia. Nan por hasi evaluashon ei di e riesgonan pa nan por aktua mihó ku mi i mi por a tuma nota di kon e ambiente a kuminsá kambia despues di mas ku kuarenta minüt parando ta warda sin por a aktua. Anto esei atrobe ta un konfiansa ku mi ta duna mi kuerpo, pa asina nan por hasi evaluashon. E momento ku nan bisa mi esei, ami no ta e persona komo minister, mi ta komprondé e momento ei, loke mi ta hasi si ora di evaluashon siguiente dia, m'a hasi ban papia ku nan kon pa evitá. Pero mi ta komprondé dikon e desishon a kai for di kuerpo polisial e momento ei ku no tabata posibel ku e kantidat di personal atendé ku un grupo grandi di hende e momento ei. Khalil, bo siguiente pregunta. Pero minister, minister ta splika algu, anto mi ta mi ta bisa yo rei via di e e e e e e e lokual ku minister ta splika mi, boso no a haña ningun lista, un bia mi ta puntra, na e fiesta no ta tin un lista ku e na ku a registrá, boso a haña lista, anto for e lista ei no, nos a no por a bisa okey nos ta bai yama tur hende òf den un forma, mi sa kon boso a lo ta kere hasié, anto den e lista di hende nos lo a parti but. No, no ta tin un lista di registrashon na e lokalidat ei momento ku e fiesta tabata tuma lugá. I atrobe a opta e ora ei pa kuminsá kontrol riba outonan ku tabata sali e momento ku esei a tuma lugá. Pero no, no ta tin un lista di registrashon e momento ei. Por ta bo por a opta pa bisa ku mi ta bai skibi nòmber di tur hende. Tin hopi kos mi tin ku bisa bo, Khalil, ku despues bo ta evaluá kiko bo por a hasi. E tema di kana ku un hende ku ora bo topa na lokalidat por registrá nòmber tambe ta un kabin dilanti den e evaluashon djasabra ei. Dus tin hopi kos ku achteraf bo ta bisa, ey, por ta mi por a hasi esaki, registrá un kantidat di hende, etcetera, pa mi por bay over na hasiele. Pero e desishon e momento ey, mirando e ambiente tabata ku hey, e ta kos di mas safe e momento ey pa bo laga e hendenan bay kas i atendé di e forma. E tabata un desishon ku mester a kai e momento ey, atrobe mi ta kede, mi ta respetá e desishon ku polis a tuma komo tal, pero no ta tin un lista di registrashon ku polis por a kuele anto usa pa achteraf bay but hende. Ta sosodé mas bia ku mester tuma tipo di desishon? Sí, e ta kos ku ta sosodé mas bia ku bo tin ku tuma desishon den práktika. Loke bo hasi si di evaluashon djasabra ta sòri pa bo krea èkstra kapasidat ku siguiente bia ku esei sosodé. Atrobe e tema di registrashon tambe bi dilanti ku bo ta kana den bo kontrolnan ku hende ku por hasi registrashon di kada un hende ku ta bai, por ehèmpel, lokalidat. Mi por duna bo un un idea Den e registrashonnan ku e tim multidisiplinar di mea ta hasi generalmente, ora bo yega un lokalidat tambe bo hay un snack ku ocho hende, no ta tuma e registrashon di kada un dje hendenan einano. No ta algu ku ta sosodé. Pero entante djasabra si a tuma desishon ku ta bai registrá e momento. I ta kosnan ku bo ta siña atrobe, ma bai einano hustamente pa e evaluashon i pa bo por mara konsekuensia i konklushon na loke mi ta mira ta sosodé den práktika. Señor Zwerver tambe e elaborá riba e punto aki. Señor Zwerver, por Sí, favor. kòrtiku, bon tardi. Dos punto, ningun aktividat ilegal bo no ta bai haña un registrashon, esei ta uno. Anto di dos, na momento ku bo ke bai duna un hende proses verbal, bo mester tin e hende einan pa bo bis'el ke ta bai un proses verbal i pa bo tuma su deklarashon. Ke men di e parti di registrashon ei lo e no a sirbi pa nos duna hende proses verbal na momento ei. Bo tin un pregunta mas, Khalil? No ta, Shonan, no ta, no ta sigur ku mi por bini bek pa un di dos ronda, por lo tanto mi ta bai ta fleksibel. Khalil. Nos bosero di Kuerpo Polisial e pregunta ki ta bai. Un kos ku tampoko ami no ta komprendé ta na e momentunan aki, señor Zwerver, ku na dado momentu boso a topa un vehíkulo un kaminda, anto boso a disidí, òf un di bosonan miembronan, a bisa asina, miembronan di kuerpo polisial a disidí bai tras di e hendenan. Pa ki ki motibu? No a bisa, no a disidí okey laga e e persona bai, nos a nota su outo plachi number, anto nos lo lokalisá lokalisá su vehíkulo un kaminda. Kon bin e idea a bini ban persu ban tras di e e vehíkulo te na e momentonan ki e persona den e vehíkulo mester ta heridá? Ok, pa lokual ta trata e parti ei mi mester bisa ku tabatin un ponementu di fever. Esei ta lokual ku e unidat a konstatá i a duna e persona shofèr di e kaso aki òrdu pa e para, lokual ku e no a hasi. Anto e ora ei e evaluashon di e polis na e momentu ei ta ku nan ta persiguí e vehíkulo. E asuntu di number, wak number pa atendé despues òf wak ta ken ta kore no ta tur bia esei por, pasobra tin bia bo ora nan ta pone fever bo no ta mira ta ken ta tras di stür i por ta bo no rekonosé tampoko. I e otro ta ku hopi bia bo ta haña bo ku e vehíkulonan ku ta pone fever aki sea ta di un vehíkulo hòrtá òf un vehíkulo di kual e plachi number ta hòrtá. Anto esei difísilmente bo por trace back. Anto e ora ei a opta pa persiguí e vehíkulo aki. Bo tin un ultimo ainda, Khalil? No, ta bo si. Señor Sulvaran. Mi pregunta ta bai no solo pa señor Rhuggenaath, señor Rhuggenaath, Rhuggenaath, ma yega puntra esaki caba na bo. E ta, e ta, e ta facil como minister y, y, y como un persona cu ta cobra normalmente tur luna, mi ta comprende pa bosnan tambe tur e medidanan di proteccion pasobra de facto. Microfono, señor Sulvaran. Contrario na locual hopi hende ta pensa, literatura actual ta bisa cu mas bo proteha bo mes contra di e pandemia mas lihe bo ta recupera economicamente. Pero eso no ta un critica e ta, sino pero bo tin cu confronta e realidad cu el a causa por lo menos 7000 hende sin empleo y tin hende ta bay pasa den dianan di fiesta sin empleo. I manera mi ta mira tambe e desishonnan ta bai keda tuma lugá despues di diesun di yanüari tambe. Esei ta un echo. Kiko ta bai pasa ku entregamentu di e sektor públiko? Sektor privá no por tuma mas. Nan no por entregá mas. Tin hende ta kobrando 80%, 60%. Kiko ta bai hasi ku sektor públiko parando einan bisando sera bo lugá, sera bo bar, sera bo restaurant? Pasobra e ta lógiko tambe. Pero kiko sektor públiko ta bai hasi otro aña pa lokual ta entregamento? Prome Minister. Kolektivamente. Sí, pa mi reakshoná so ta un un pregunta basta amplio, pero en general i kisas hopi di informashon ku nos ta duna semanalmente ta enfoká riba medidanan ku nos ta tuma i no riba otro kosnan ku nos ta hasi. Siendo ku dado momento nos tabata duna informashon, por ehèmpel, ki sosten tabata duna na empresanan pa mantené empleo, e asina nou regeling i otronan, i mi por bisa ku no a para ketu n'esei tampoko. Awor aki ta trahando huntu ku Hulanda riba, i mi tin bisa ku esaki ta meo ta hasiendo den kolaborashon ku e tim ku ta sostené mi pa lokual ta e ehekushon di Landenpakket, Ta bezig ta wak ki instrumentonan lo por bini mas lie posibel kuné pa sostené empresa no solamente pa nan sobrebibí, pero partikularmente empresanan ku tabata negoshinan sano ku tabata bo bisa ta tin su rendimiento, tabata drai normal promé ku covid, Ku nan por haña un asistensha, sea ta garantia òf otro formanan ku ta pone ku bankonan lokal, entre otro, lo por duna e finansiamentu èkstra pa nan por surbibibí i despues bin krese atrobe. Esaki ta algu ku awor aki tin urgensha den e kolaborashon entre Kòrsou ku Hulanda i spesífikamente Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Banda di esei tambe ta bezig ta wak otro tipo di sosten ku por duna, segun mi kolega Steven Martina a menshoná, entre otro sosten finansiero pa lokual ta gastunan fiho ku empresanan tin. Pa asina ei tòg duna un èkstra ayudo, pasobra bo por yuda ku e parti di pago di salario, pero esei no ta kita ku e gastunan manera hür, utilidat, etcetera tambe ta sigui. Ke men einan tambe a bini ku un asina yama tegemoetkoming vaste lasten ku ta trahando riba dje i segun mi a reservá un montante den presupuesto. Banda di esei, pa mi ku e por ehèmpel e sektor turístiko aktualmente ta papiando ku e sektor Inkluso esaki ta fasilitá pa ofisina di turismo. Kaminda ta bai wak e realidat, kaminda e desishon ku Hulanda a tuma pa bini ku e konseho di biahe negativo, el a wòrdu konosí awor komo Code Oranje, ku potensialmente por dura te ku asta mart. Mi por bisa ku mi a manda un karta tambe pa gobièrnu hulandes, Premier Rutte, pa nos por papia mas lie posibel riba e asuntunan aki, pero Huntu ku e sektor tambe ta bai wak kiko por hasi pa mitigá e konsekuenshanan, por ehèmpel habri otro merkadonan etc. Pa asina ei nos por sigui krese nos ekonomia si nos papia di un sektor spesífiko ku ta esun di turismo. Kiko gobièrnu mes ta hasiendo? Klaro ku di parti di ministernan ya kaba nos a entregá pa lokual ta salario for di promé di yüli. Miembronan di parlamento tambe y e inkorting tambe di salarionan di esnan cu ta traha den sector publico, ambtenaarnan, tambe a wordo ehecuta y awor aki e ley ey ta na tratamento na parlamento. Tambe e ley cu ta regarda e e salarionan etcetera di mandatarionan, ke men di ministernan y tambe Miembronan di Parlamento, esaki nos a haña konseho di Raad van Advies, gemeente bezig ta prosesá esaki pa e tambe por bai Direkshon di Staten i tambe e lei di overheidsgereleerde entiteiten, laga bisa e asina yamá Balkenende norm, tambe nos a risibí konseho di Raad van State ku awor aki ta bezig ta verwerk pa asina ei e por bai Staten. Banda djesei naturalmente mester sigui ku e ahustenan struktural den gobièrnu den diferente sektor, por ehèmpel sektor públiko. Esaki mi por bisa ku tabata tin bishita di e team di BZK tambe awor aki a traha riba e prome konturanan di e uitvoeringsagenda kaminda ta bai enfoká riba e parti ekonómiko na prome lugá pero tambe efisiensia etcetera ku tin ku tuma lugá den gobièrnu pa asina ei nos redusí e gastunan operashonal di gobièrnu i mi ta kontentu ku esaki ta algu un esfuerso ku Armin Konket a traha riba dje tambe E lei ku ta hasi posibel pa esnan ku por bai ku penshun mas trempan a base boluntario, esaki tambe ta bendo direkshon di Staten. Esaki ta nifiká ku un kantidat òf e kantidat di trahadónan públiko tambe lo wòrdu redusí i naturalmente intenshon no ta pa remplasá nan bèk, pero ku esaki lo lo nifiká un bahada di gastu struktural. Pero e punto, mi tin bisa ta un punto bon trese dilanti, nos un por keda bin ku medida ku konsekuensha pa entre otro empresanan so, ku ta kousa tambe aki aya ku hendenan ta pèrdè trabou, den nos propio seno tambe nos mester hasi todo loke ta posibel pa baha gastunan mientrastantu ku nos ta sigui duna un servisio optimal na nos komunidat. Danki Premier. Señor Sulbrand. Sí, señor Rhuggenaath, e e impacto economico y e pronosticonan ta practicamente tur pais tene a caba. Dus nan por bisa bo wak exactamente cu si mas medida ta bay afecta e economia y con. Te ainda mi no ta mirando cifras, mi ta mirando ta señor Gerson ta bin cu cifras tur dia. Ki dia ta cuminsa mustra e pueblo basicamente e impacto cu e tin riba nan y con largo nan por want'e, con largo sector priva tin cu want'e, con largo nan tin cu keda sin empleo, cu kisas ta miho nan busca moda di bay Hulanda pasobra ta papia di nou, pero practicamente e nou ta cubri Promedio entre diesinco pa 20% di bo gastonan di salario ta un par di compania ta yen full. Pues e pronosticonan no ta bunita pa nos den 2021, mi ta kere nos mester realista cu esey. Pero kico ta e speransa di e pueblo pa cu mas medida y mas impacto riba economia? Señor Gerstenbluth sa cu Covid t'ey pa keda, e ta keda na 2021, pero con leu nos por cargu'e? Bon, p'esei mes nos a bisa ultimo simannan ku netamente lokual nos ke evitá ta mas medida. Es mas, nos ke dominá e situashon, tene e sifranan positivo diario etcetera. Impakto riba nos kapasidat, la bisa di kuido médiko, hospital tambe na cuenta, pero otro aspectonan tambe. E parti di cifra ta mas importante. Mi tin cu bisa hopi sincero cu nos tin si un bista cu interno den nos team. bo bisa di maneho stratégiko di Covid i nos tin tambe internamente algun dashboardsnan ku ta wak sifranan ekonómiko, sektoral tambe i tambe sosial. Pero nos ta bai aworakí pone mas bo por bisa atenshon na esaki den sentido ku nos ke bai amplia e posibilidat di data acquisition i análisisnan di sifra pa netamente nos por tin mihó pronóstikonan i tambe asta pa nos por antisipá posibel konsekuenshanan di desishonnan ku nos ta tuma, entre otro medidanan. Un bia mas, no ta bendida ta tur kos, nos ta purba tambe traha ku sektor pa wak kon gobièrnu lo por sostené esaki pa nan krese, pero bèrdat den e último simannan banda di evaluashon ku nos a hasi pa lokual ta medidanan mes, un di e puntonan ku a sali dilanti ta ku nos mester amplia nos kapasidat di datos i analytics i kisas a base di esaki una bes nos tin datosnan ku ta konfiabel den sentido nan ta reliable, nos lo por kompartí esaki tambe ku boso i komunidat pa nos sa kiko nos por spera. Pero esei ta e manera ku nos ta bai stuur henter e asuntu di covid aki mirando ku e ta bai dura, pero na promé lugá nos ke evitá e tipo di medidanan ku nos a mira den otro paisnan ku sigur sigur lo ta devastador pa nos ekonomia. Señor Sulvaran. Su pregunta. Si mi, cu, cu, cu si mi bisa bo indicativo cu colectivamente nos a bende casi un punto ocho miar menos. Si bo wak e cifras na omzetbelasting cu e retraso, bo ta biando colectivamente un retraso den, den benta di un punto ocho miar. Anto si bo, si bo compare cu otro paisnan pa cada hende cu fayece, nos ta Si mi bisa bo ku e ta kostando nos na benta, praktikamente no ta kos ku bo tin ku papia riba dje, pero nos ta tumando medidanan ku ta kostando nos kasi shen ochenta miyon pa kada hende ku fayesé. Anto mas tantu nos tuma e ta mas karu e ta bai bira. Eigenlik anto mi ta kier a puntra te na unda e fleksibilidat di bosan maneho ta bini, pasobra bo ta konvensiendo awor ku bosan ta tumando desishon sin sifras, pero ta yega un kaminda bosan tin ku wak sifras. Bosan tin ku kuminsá wak sifras a base di kiko bosan ta sera, ki ora bosan ta abri, kiko ta e espektativanan kolektivo pa komersio pa 2021, pasobra despensa señor Figueroa, ta kasi un aña ta biniendo kaba. Anto nos ta serando, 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 serando. Mi ke hasi un korekshon si, absolutamente nos no ta tumando desishon sin sifras. Netamente nos ta traha den un kuadro multidisciplinario, ministerionan, nos a aserká tambe entre otro Banko Sentral pa yuda nos ku e kapasidat ku nan tin di nan studiedienst pa yuda nos ku sifra. Asta CBS ta trahando ku CBS Hulanda pa nos tin mihó dashboardsnan ku por wòrdu krea en general pa maneho di gobièrnu i sigur mi por bisa ku den e reunionnan semanal ku nos tin nos ta pidi sifra, nos ta pidi no solamente sifra Kiko e observashonnan ta, por ehèmpel, den aspekto sosial? Kiko SOA ta haña na informashon, e klientenan ku ta yama? Pero tambe aspekto, por ehèmpel, di salú mental. Tambe GMN ta bezig ta wak i tin programanan dirigí riba esaki. Dus mi a subrayá juist Ku mirando e importansha di sifra, nos ke juist amplia e kapasidat i pone mas rekurso riba dje pa nos tin mas datos, mas análisis ku por yuda nos tuma mihó desishonnan. Pero for di un prinsipio, si mi ku e parti ekonómiko a bai wak pa kada sektor, kua sektor ta wòrdu impaktá i kuantu, kiko nan lo pèrdè na revenues, kuantu esei ta nifiká na empleo, dikon nos mester bin ku rou nou regeling, Tambe kon bo ta prioritisa kua negoshi mester wòrdu òf kua sektor mester wòrdu yudá promé. I no solamente wòrdu yudá, kon nos por yuda nan pa nan no mester keda dependiente di e tipo di ayudonan aki. Ke men di si ta tumando desishonnan basá riba sifra, lokual nos a konkluí juist ku nos ke bai mas e direkshon ei pa tin mas análisis i mas sifra i m'a bisa ku nos lo bai kompartí esaki mas tantu riba bo sugerensha ku komunidat medio di e konferenshanan di prensa. Minister di Hustisia, por fabor, si. Mi ta, danki, direkshonando riba Lilo su punto, mi ta komprondé e evaluashon ku bo a hasi riba kada un morto i kuantu esei ta kosta. Pero e mes evaluashon. No wak asina, pabia bo no interpreté malu, pero ta un sifras ku rond mundu ta hasiendo. Anto papa wak, anto no ta kosta, ta kuantu bo ta bo ta perdiendo na na generashon di ekonomia. relashoná na e kantidat di hende ku ta fayesé, ku ta normal. Ku ta konta, korekto. No, no, no. Pero p'esei ku ta nifiká kuantu kada morto ta konta. Kuantu bo ta pèrdè pa kada morto. Dus kuantu kada morto ta kosta. Korekto, presis. Si bo no a tuma e desishonnan, por sierto, ta bon pa nos para ketu ora nos hiba e diskushon i tambe kiko ta pasando rondó di nos. Den e introdukshon Minister President a mustra kuantu pais a bai den lockdown kaba a base di esei. Momento ku nos a opta pa suavisá medidanan i tuma paso a base di e modelo di eskalashon ku a presentá, Dòkter Gerstenbluth, Prome Minister, tur hende a bisa fo'i trempan ku bo ta konsiente ku e lo bai kosta bo. Bo papia di kosto. Ku posiblemente le bai nifiká ku mas hende lo wòrdu infektá, e riesgo ku hende lo fayesé t'ei. Dus ta un evaluashon i riesgo kalkulá ku gobièrnu di Kòrsou tambe ta konsiente di dje ka tuma. Pero lógikamente bo ta konsiente tambe ku efekto dje subida no por ta di tal índole ke ta bai kosta bo solamente morto di covid, pero mas mortonan pa motibu ku bo a Pone sin un peso riba bo kuido médiko ke ta shutdown. Esei semper ta e kuadro di evaluashon ku Gobièrnu di Kòrsou ta hasi den e kuadro aki. P'esei mi ta bisa e evaluashon di kuantu kada morto básikamente ta kosta bo, segun mi no ta un evaluashon korekto ku bo por usa den práktika, apesar ke ta wòrdu usá tur kaminda rònt mundu, p'e simpel echo ku bo punto di salida ta e kapasidat di bo kuido médiko pa bo hasiel. Anto ora bo mira esei rondó di nos, paisnan ku por a afòrt mas morto, entretantu a yega na lockdown total. Mi ta kere nos sa di Alemania, Alemania su kapasidat, entretantu nos ta mira Hulanda su kapasidat. Dus, ta importante pa den kuadro i asta di loke bo a bisa, tene kuenta semper kon gobièrnu di Kòrsou ta manehá e realidat ei ku nos no yega einanan kompará pa ku otro paisnan. Danki Minister di No, Hustisia. Ta djis un remarke si. A keda prebao awor ku mas tantu medida bo tuma, mas lihe bo ta rekuperá ekonomikamente. Ku ta loke nos a sa hasi for e punto di bista tambe. Por mentib'ei tambe nos a bai drenta un lockdown inmediatamente i nos a bisa for dje promé ola ta hasi esei pasobra e ta pruebá, pasobra nos tambe ta keda den dje. Sinembargo, mirando ku e kos aki ta bai dura su tempu, bo mester bai na un sistema di adaptá pa bo siña manehá e Covid aki durante un periodo mas largu. Esei ta e adaptashon ku gobièrnu di Kòrsou a hasi. Manera bo mester tres dilanti, bo tin ku hasié pasobra bo tin un futuro ekonómiko. Klap sera bo pais ta nifiká ku bo tin bèrbi dado momento tòg. Klap sera bo pais i drenta den un lockdown total no ta eksistí ke ta manehabel pa un periodo mas largu. Anto p'e motibu ei bo mester habri pa mundu meskos ku tur pais ta hasiendo. Nos ta trata di hasi e maneho ei mas responsabel posibel pa e pais por sobreviví ekonómikamente. Danki minister. Shonan, por fabor hasi uso dje microfono bosan dilanti. Neftery Leito. Bon tardi tur presente. Minister Girigori den e kaso aki. E lei di estado di emergensia a drenta na vigor dia sinku di desèmber 2020. Por bisa ku for di dia e lei drenta na vigor por a konstatá vários inkumplimentu ku e lei aki. Ku e medidanan. Mi a bai wak e komunikadonan di parti di kuerpo polisial, bo ta mira e tòp ta aglomerashon, tambe tin konsumo, benta di alkohòl no ta kumpli kuné na vários okashon i tambe klousura di negoshinan e orarionan aki. E lei manera e ta, Minister, por bisa ku e ta sirbi e meta ku Minister a indiká for di komienso, kual ta pa kontrolá e situashon di Covid. Minister mes por ta contento cu con e cosnan ta canando awor aki? Anto ki tempo por spera un evaluacion di e ley aki, ehecucion di e ley? Minister, Mi ta kere cu ora bo mira e medidanan cu a wordo tuma, hasta pone ke ley por cierto, pasobra nos ta franco, e medidanan cu a wordo tuma despues di decreto di situacion di emergencia ta mesun medidanan cu bo ta tin anteriormente. Despues evaluacion por ta un periodo mas largo. Bo ta mira, y bo ta mira a base di bista riba caya tambe, cu e impacto di evita aglomeracion ta bisto. Momento ku bo bai, por ehèmpel, over na atendé ku e lei di lei seku, pa bo kibra aglomerashon ku ta tin na snèknan, mi ta kere ora bo wak atrobe e sifranan ku dòkter Isa presentá, bo ta mira un efekto positivo. Si ta asina, ku mas tantu tempu e tarda, ménos abilidat bo tin pa aktua kontra esnan ku sin ta faya, bo ta ripará ku e komportashon ta kambia bèk. Anto esei ta loke mi ta kere e sifranan ku Ronnie a trese dilanti ta mustra. Esta. Ku hendenan mas tantu tempu pasa, mas nan ke kuminsá krea mas libertat pa nan bai bek kustumber normal. I p'e motibu ei bo mester tin e lei di emergensia despues pa bo por ehekutá i mara konsekuensia na dje. Anto atrobe e periodo ku nos a kuminsá hasi esei ta un periodo hopi kòrtiku. Atrobe den tur transparensia a saka ministerio di regeling, a prepará PVsnan, Djarason i djaweps di siman pasá ka pasa a duna training na bo agentenan polisial, dus entrante di djaweps anochi nan por a kuminsá ehekutá e skibiment di but, esta mara konsekuensia na dje. Meo segun mi promé ku esei tambe por a duna butsnan a base di e lei seku. Entonces esei ta nifiká ku bo. Tempu di evaluá e efekto di dje ta hopi kòrtiku. I den salida, por ehèmpel, bo a ripará algu ku a bai robes den un situashon na piskadera. Dus e tempu di evaluashon ta hopi kòrtiku. Mi ta kere tin ku tuma un tiki mas tantu tempu. Despues di evaluashon dje medidanan ku sigui wòrdu implementá despues di diesun yanüari, mi ta kere bo tin mas mihó bista ku bo Maramentu di buta na komportashon di hende, kiko el a nifiká na komportashon di mas? Mi ta kere tur hende ta riparando ku bo tin un presensia di kuerpo polisial mas fuerte riba kaya for di wikènt ku a pasa i den siman ke lo bai ripar'é hopi mas. Manera mi a bisa a krea for di djarsabado anochi èkstra kapasidat pa mas presensia di polis riba kaya atrobe pa manehá e kòntròl. Dus mi ta kere mas despues di diesun yanüari bo tin un mihó bista riba kuantu but bo a parti kon esei a impaktá e komportashon di hende. Señor Cornelius. Banda di esei mi tin ku bisa ku nos ta sigui ku nos konsepto pa konsientisá. Pasobra bo por bin ku kuantu lei ku bo ke, e kos ta kai lanta ku komportashon di hende. Anto rei buta t'ei pa hende ripará ku ey, mi ta den default. Pero nos ta den un situashon kompleho kaminda e default ku e ta den djei por kosta bida di otro. Anto ta p'esei nos ta keda konsientisá, ey, bo komportashon ta determiná kon lihe nos ta sali for di e situashon aki. Leito. Minister Girigorie ta papia di extra capacidad, pero for despues di e fiesta na Piscadera djabièrnè, caminda no por a handle, apesar cu tin e ley. Cosnan keda bobo bisa practicamente mescos den weekend despues di esey. Ta tin fiesta na Marchena por ehempel, polis a bay e pa atende, despues di un rato polis a bay atende otro cosnan, e hendenan a bin bek gewoon e cas aki y sigui cu nan fiesta normal. Awor mi pregunta ta, atrobe pues ta falta di capacidad di polis tin, ta hopi Ta esnan ku ta malu, no mi no sa kiko ta pasando. Ta problema di kapasidat kuerpo tin? Dikon no por pidi yudansa tambe di otro outoridatnan, por ehèmpel Riot, etsetera? Pasobra e lei ta permití esaki. Te kon leu ta sigui permití burla nos hendenan pues i negoshinan tambe di nos outoridatnan? Osea, Nathalie, bo ta nombra un caso cu ami no ta na altura di dje, dus mi ta kere por ta señor Zwerver tin mihó bista riba dje. Mi no ta conoci di un fiesta djasabra cu polis a bay y no por a actua. Mi ta conoci cu e creamento di extra capacidad entrante djasabra wak. Ta bon pa bo tene cuenta cu entre tanto bo capacidad pa haci uso di Cuurmail ta menos. Dicon? Pasobra e trahadornan di Cuurmail a baha cu vakantie. Dus como tal ta internamente bo tin crea extra capacidad. Loke a haci entrante di djasabra ta crea y schuif hende manera mi bisa for di wardanan den dia pa schuif mas hende anochi riba e wardanan uniformá pa por tin presensia riba kaya pasobra bo ta konsiente ku e problema prinsipal ta sosodé anochi. Detayenan di kaso ku a sosodé dja sabi ta kere mi tin ku pasa señor Zwerver pasobra mi no ta na altura di esaki. Promé ku spasiu pa señor Zwerver nos a bai promé pa prome minister ku a bisa algu over di esaki. Sí, aunke aunke mi sa ku ta un kontesta pero tòg mi kier a hasi uso di e pregunta pa ekspresá algu. Nos a keda bisa kontinuamente ku ta un esfuerso kolektivo huntu e ta. Pasobra ya kaba bo ta mira ku ta mustra dede riba trabounan ku outoridatnan ta hasi òf no ta hasiendo, no ta e reglanan ta bai kambia komportashon. Ta nos mester kambia nos komportashon. Ta nos mester kumpli. Ke men di klaro outoridatnan ta hasi nan trabou i nos ta hopi kontentu i orguyoso di nan, Pero ta nos mes mester wak e ora i kon pa evitá ku ta bai tin tantu preshon i ku mester pone tantu blou riba kaya etsetera. Esei no por ta e intenshon ku awor aki tin ku bai pone bo bisa kantidat grandi di handhavers, polis etsetera, VKC riba kaya pa tene nos den liñanan di komportashon. Ke men atrobe un apelashon na nos komunidat pa nos kumpli na promé lugá pa nos mes, pa nos kuida. I esei ta e mihó manera e ora ei pa polis por focus riba su trabou ke tin ku hasi. Pasobra su trabou tambe no ta pa handhaaf reglanan di covid, su trabou ta pa mantené seguridat i openbare orde etcetera i atendé ku malechornan. Dus esei mi ker a djis trese dilanti komo no minister di hustisia i no polis pa nos tene kuenta kuné. Señor Schroeder. Sí, tocante di e caso di Marchena esey mi no ta conoci cune, pero sí lo mi por papia tocante di asunto di capacidad cu nos di tene cuenta cu bo tin e cantidad di hendenan cu awor aki nos ta bay ahusta of nos a cuminsa ahusta den sentido cu contrario na lockdown caminda bo tabatin cierto procesonan den cuerpo policial cu automaticamente door di lockdown nan tambe a bin ta paralisa. Bo por a usa e hendenan ei pa por a yuda bo riba kaya. Awor aki nos no ta den un situashon di lockdown, dus konsekuentemente bo tin ku bai saka hende for di otro servisionan ku ta operashonal kaba i naturalmente e ora bo tin ku bai bolbe ahustá bo prioridatnan di kua ta e servisionan ku bo ta bo ta kere ku ta bai hasi ménos daño na komunidat si bo baha e kantidat kompará ku e situashon di lockdown ku nos tabatin. Minister. Por ultimo mi ke termina e kontesta riba e pregunta aki, Neftali. Nos por papia di burla di reglanan den kuadro di komunidat. Esunnan kulpabel na trata di burla ta esunnan ku ta organisá e aktividat aki keda organisá nan. Anto kuerpo polisial no tin bista tur kaminda, no tin wowo tur kaminda i lo no por reakshoná riba tur kos. No ta p'esei nos tin un responsabilidat komun. Kuerpo polisial ta trata ku kapasidat ke tin momento ku mèlde nan drenta meskos ku sucedió djabièrnè por ehèmpel pa reakshoná riba dje i atendé. Si nos wèr bo bisa ke no ta na altura di e situashon lo mi ke risibí mas informashon di dje si ta asina ku bo tin'é. Punto ta simpel ku nos komunidat mester yuda pa evitá burla. E ta kuminsá na promé lugá dor di no agrí pa bai partisipá na un fiesta asina. Pero momento ke sosodé, Polis no ta ei tur kaminda, e informashon mester drenta serka kuerpo polisial pa kuerpo polisial por aktua riba dje. Anto atrobe, mi impreshon no ta ku tin fiesta na Granel. Mi impreshon ta ku tin un grupo ta keda habuzá, anto nos tin ku dil ku e grupo ei. Anto kuerpo polisial no por dil ku e grupo ei sin informashon di sobra hende ku sí ta mantené nan mes na reglanan den e komunidat aki. Dus basta tin diferensia entre esnan responsabel ku esnan iresponsabel, anto esnan responsabel mester tene kuenta ku nan ta bisa ku maldat ta prevalesé kaminda bon hende hasi nada. Esei tuma parti di nos ku si ta responsabel pa huntu ku kuerpo polisial por atendé kendenan ku ta iresponsabel komo tal. Esei komo tal bo no ta yega na burla. No ta eksistí un pais na mundu kaminda hende no ta trata di burla di reglanan ku ta establesí. Meskos na Kòrsou. Ta na nos huntu i nos responsabilidat pa huntu nos atendé kuné. Danki minister. Neftelie Leito. Sí, pero mi djis un comentario prome cu mi siguiente pregunta. Mi no kier a mustra dedo riba cuerpo, sigur cu no, pero djis e pregunta cu ta lanta mirando cu cosa manera sigui practicamente normal, do ta pensa e ora ei ok con ta spara pa en futuro, por ehempel un 31 di december, de capacidad stay di cuerpo policial, dus gewoon e pregunta, p'esey e pregunta. Pero mi ta sigui ora ei mi siguiente pregunta ta pa Dòkter Ezzy. Dòkter Ezzy. World Health Organization dia dieskuater di desèmber a publiká un un avisa, un statement, riba nan website ku por a wak ku ta indiká ku tèstmentu por duna resultado falsu positivo. Kon ta atendiendo ku e parti aki na Kòrsou? Di dòkternan di kas i otro instansianan nos ta keda haña indikashon ku GGD tin hopi problema pa atendé ku e situashonnan i hendenan ku ta tèst positivo i via dòkter di kas Ta duna GGD informashon di hendenan ku nan tabata den kontakto kontinuo kuné, pero no tin reakshon di GGD. Asta despues di sinku dia ainda nada. Dus kiko ta bai hasi i kon ta bai ataká e situashon aki? Sí, tin diferente stellingnan di diferente kos ku no tin nada di aber ku otro, segun mi, den e pregunta. Un di dje ta e kestion di kasnan falso positivo. E ta bai tuma mi muchu tempu pa mi splika kiko bo ke men di eigentlik ku fals positief, no? Esei ta otro issue. Pero en general bo por bisa esaki. Anto mi ta kere hende ta brua den kos. Nos a bisa fo'i kuminsamentu nos a splika e asuntu di PCR. PCR ta un tèst pa detektá e material genétiko, e RNA di e vírùs den bo kurpa. Bon, e problema ku esei ta ku pa bo midi tambe e kantidat di vírùs, pasobra nos sa ku bo por wòrdu infektá dor di e vírùs, e vírùs ta keda den bo kurpa, si bo sigui tuma un PCR e por sigui sali positivo pa basta largu tempu. Esei no ke mende ku bo ta infeksioso, pasobra bo ta midi e material genétiko. Bo no ta midiendo e vírus mes, si e vírus ainda ta na bida si òf no. Ke mende si e vírus a dirti, si el a kibra, si el a muri, ainda bo por midi parti genétiko, pero bo no ta midi e vírus. Bon, esei ta un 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 parti di e problema ku e PCR. Ke men p'esei nos ta hasi diferente tèst. Ora nos ta hasi un PCR, nos ta bai wak e kantidat di e viral load ku tin. Ke men kon haltu e ta òf kon abou e ta. Si bo ta den prinsipio di e malesa, e ora bo ta supos di tin un viral load mas haltu. Anto un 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 read out di e tèst ta e kantidat di siklo ku e tèst tin ku drai pa midi. Si e no tin ku drai hopi, ke men tin hopi vírùs den bo kurpa. Na fin di e malesa, e kantidat ei ta mas haltu ke men tin ku drai hopi mas tantu sikli promé ku e detektá e vírùs. E ta birando tékniko. Point being ku. Despues ku bo a pasa dor di e malesa, e vírus, e PCR por keda positivo pa lunas. Anto por ta posei bo ta referí na dje na un vals positivo tèst ku e ta sali positivo, pero esei no ke mendi ku bo ta infeksioso ainda. Anto ku tempu, ke mendi p'esei nos tambe ta trahando riba wak e tèstbeleid, ku tempu nos sa tambe mas kos over di e vírus. Nos ta nos ta kere mayoria parti di di den siensia nos ta bai di e nos ta sali for di punto di bista ku foi un komienso di e malesa te na fin por ta e kantidat di dianan ku un hende ta keda infeksioso ta ongeveer nuebe pa dies dia. Ke men e ora esei ke men di despues di e temporada ei por ta e tèst ta sali positif ainda pero ku bo no ta infeksioso mas ke men nos por laga bo sali for isolashon. Esei ta lokual nos ta trahando riba dje ora aki. Si bo ta kòrda, esei tabata e motibu dikon mi a bisa vários biaha tambe den redenan di prensa pa empresarionan, empresanan no manda nan hende pa loko pa bai tèst òf pa eksigí un tèst negativo promé ku nan tin mag di bin traha. Bo ta kòrda e parti ei? Tin tin empresanan ta eksigí, aunke ku GGD a bisa kaba ku nos òf nan dòkternan di kas òf loke sea ku ta outoridat den e área ei, a bisa un persona ku tabata infeksioso kaba ku e no ta infeksioso mas, e por sali for e kas. Sinembargo, empresanan ta keda persistí ku nò, nos ke wak un tèst negativo. Bankonan ta hasi koi, Banko Sentral a hasi esei, diferente otro empresarionan a hasi esei. It doesn't make sense. Bo ta perhudikando e hende i bo mes tambe i komunidat en general. Ke men hende ku no sa over di kiko e ta bai ta eksigí sierto resultadonan di tèst ku no ta kuadra ku realidat. Na ke mi no sa si na esei bo ta refiriendo, pero esei ta e parti di vals positief tambe. Ke bo ta sali positivo, esei no ke men di ku bo ta infeksioso. Danki. Esei ta un parti di bo pregunta. E otro parti ta kon nos ta atendé. Tambe nos a dirigí esei basta bia kaba. Kòrda den kuminsamentu nos tabata riba dje, pero riba dje ku un grupo chikitu. Un grupo eigenlijk di sinku pa seis hende den Departamento di Epidemiologia pa hasi tur e trabounan ku ta tin mester. Ta resientemente por a amplia e kantidat di hende ku nos tin pa por atendé ku e asuntu ei, ku mirando ku e kantidat di hende positivo ta subiendo den nos komunidat, naturalmente si bo ke hasié den mesun manera sekur ku nos hasié te ku awor aki, bo mester di mas hende pa hasi esei. Anto p'esei ta e motibu ku nos a kai atras, nos ta atendiendo ku esei tambe, pero p'esei tambe e e medidanan pa perkurá ku e kontagionan den nos pais ta baha tambe. Pasobra ora esei baha, e ora bo ta tiki mas luf pa atendé ku kon manera debe ser. Bo ta ok, Nefeli? Un pregunta so mas. Kortiku, por favor. Sí, Dòkter Ezi, lokual mi ke pa bo trese klaridat riba dje tambe. Hopi hende ta manera den nan no sa ki presis ki nan tin ku hasi. Por ehèmpel, un señor ta aserká mi bisa mi ku Pa ku GGD ta mand'é bai den karentena, pasobra su yu tin a sali positivo. Pero trabou ta oblig'é di bai traha tòg. Den e kaso aki, kiko tin ku hasi si e trabou si e trahadó bai trabou tòg? E kompania a faya ku un inkumplimentu, dus tin sankshon pa e kompania, dus kiko tin ku hasi den e kaso aki? Sí, e ta, e ta, danki trobe pa e pregunta. E ta lástima ku en bèrdat ketu bai ainda e tipo di konan ei ta tuma lugá. Wak ta importante pa doñonan di trabou of empresanan sa ku si nan ta forsa hende pa bin traha mes, a lo largo nan ta perhudiká nan mes. Si un hende ta den karentena pasobra e tabata seka di un hende ku ta positivo ta p'esei bo ta tene aden. Esei ta e medidanan ku bo ta tuma pa por pa purba prevení ku ta sigui plama. Si bo ta obligá un hende ku ta un kontakto serkano di otro hende bin trabou tòg, E chèns ta grandi ku e por infektá otro hende na trabou tambe. Ta bo mes bo ta bezig di perhudiká. Ke men di mi mi ta mi ta spera ku hende ta skucha atrobe, anto no a hasi kon nan deskabeyá. Un ta por nada nos ta laga hende sin keda paden. Kende tin ku hasi den kaso aki? Sorry? E persona den karentena kiko tin ku hasi? Keda den keda den kas, yama SVB si ta sigurá na SVB. Notifiká SVB ku el a papia ku nos òf ku su dòkter di kas òf ku GGD ku pa motibu ku tin un hende den su kas, den su huishouden, den su famianan ku ta infektá, ku e a haña e e petishon di nos, mi por yama e opdracht, pero e e petishon pa e keda paden pa e yuda nos frena e e transmishon di e virus den nos pais. Anto e tin ku notifiká SVB. SVB aworó ta den kontakto ku nos pa nan kontrolá si esei ta e kaso si òf no. Anto una bes ku nan por wòrdu release dor di pa di infek di karentena, nos ta geef dor tambe esei tambe SVB ta korelá ku nos. Ke men e no mester yega, anto SVB ta pagando pa esei tambe, e no mester yega ku esei ta perhudiká e trahadó pasobra e tin ku keda den karentena. Danki dòkter Gerson ku siguiente pregunta, Dòkter Erwin Rafaela. Sí, bon tardi. Señor Gerstenbluth, E pregunta ku mi ke hasi lo siguiente, mi a topa hendenan ku ta hopi mal kontento ku GGD i ora bo puntra dikon, un di e remarkenan ta ku nan ta bisa bo ku GGD ora ku nan bai hasi tèst bo ta haña GGD ta usa e mesun palito ku tin den bo nanishi e mesun ei e ta usa pa hinka den bo garganta. Anto siendo ku nan ta bisa ku ora ku bo bai Lans laboratorio mi ta otro, pasobra nan ta bisa na lans laboratorio un palito pa den nanishi un otro Pa den boka. Awor mi no sa ku ta bèrdat. Ta besei mi ke puntra ku ta asina si òf no. Dòkter. Meneer Rafaela, nos ta bezig di buska e virus. Bon, e virus ta den bo kurpa. No ta depende di kuantu palito bo ta usa. E palito ku bo ta usa e ta bai den garganta promé, anto despues e mesun ta bai den nanishi. E no ta bai pa nanishi garganta. E ta bai pa e palito ku ta yega te patras den garganta. Sea via nanishi òf dor di boka, anto bo por hasié tur dos banda pasobra esei ta alsa e chèns ku en bèrdat bo ta gara e vírus. Awor, bo por hasié di diferente manera, pero bo ta despidí di material tambe. No ta necesario pa bo usa dos dos palito. Absolutamente cu no. Ami no haci test nunca, Anto pero ami mi ta no, bai riba esaki ta loke prome biaha cu cu mi mi. ta tende un hende ta mal contento Papia over di cu esey. mi, anto si hopi hende cuminsa papia cu na Corsou, bo ta bisa caramba tin diferencia entre di laboratorio su trato y esun di GGD. Ami como outsider ta bisa mi no ta haña bon, mi no ta haña E ta duna un imagen como si fuera esaki ta asina aki, e otro ta asina. Meneer Ta siempre Rafaela, ta pregunta, mi ta haci preguntanan aki, kòrda bo, mi ta haci pa mi, Sí, ta sí, haci pa mi ta hende na comprende, pero cas. laga mi, laga mi contesta atrobe, laga mi. Mi, mi ta comprende, pero esey, wak, e no ta, ta bai over di trato, ta bai over di e hacimentu di e test, bon? Anto, bo por tin diferente metodo pa tuma test, esey por, pero esey no ta, no ta algo cu ta toca trato. Tin diferente metodonan, diferente manera ku hende ta hasi tèst. Anto uiteindelijk e meta ta mesun kos, pa detektá e vírus. Ke men esei no por ta un malkontentu paso bo ta haña dos dos palito tòg. Un òf si ta dos diferente òf ta e mesun, ta e mesun dos palito ta bai den bo nanishi òf bo garganta. Señor Rafaela. Ok, mesun GGD atrobe. Ya, ma mi tin moda di hasi. Ja, dal bai Nan ta no. bisa ku GGD, ora bo bai GGD, tin un hende ku a hasi tèst, el a sinta wara, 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 e tèst, e resultado nunka yega. GGD pa ke bèl, ke bèl pa kaba, hende a disidí ku e mes ta bai hasi un tèst, e ora ei na laboratorium, anto ku e resultado ei por fin despues tres siman e por a kuminsá traha bèk. Ta bèrdat e kosnan ei ta? Dòkter. Si, atrobe, meneer Rafaela, nos ta kanando atras, nos sa. Nos ta kanando atras pasobra e kantidat di hende ku ta infektá den nos pais a subi. P'esei ta tuma medida pa purba trese esei bèk abou. Ke men ora tin hopi hende ta infektá, e ora en bèrdat nos ta kana atras den sierto kosnan ku nos ta hasi si nos tin personal limitá. P'esei a hasi esfuerso pa sòru pa e kantidat di hende ta wòrdu subí pa nos loop in e achterstand, lokual nos ta hasiendo awor aki. Awor, tin un diferensia dikon otro laboratorio nesita. Sí, nan ta yama nan hendenan duna nan resultado. Pero e otro parti, haña resultado ta un kos, pero haña e informashon kiko bo tin ku hasi e ora ei ta un otro kos. Laboratorionan no ta duna esei. Esei ta GGD òf e dòkter di kas tin ku hasi. Wak, si un hende sali negativo no, meneer Rafaela, tin diferente kos ku e por kemendi. Si un hende a bai tèst pasobra e tin keho, e ta sali negativo, anto esei no kemendi, ah, bo ta negativo, dal bai numa. No, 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 no. Si bo ta negativo, bo tin keho, anto bo tin keho ketu bai, e mensahe lo mester ta, si bo tin keho ketu bai, bo tin ku bolbe bai bèk bo dòkter di kas por ta nos tin ku tèst bo di nobo. E mensahe ei ta importante. Unu, si bo ta negativo pasobra bo ta den karentena, si ta den kuminsamentu di karentena, anto bo sali negativo, esei tampoko no ke medi, ah, mi a sali negativo, mi por sali. No! Bo ta den komienso di bo karentena, bo tin ku keda paden. Anto nos tin ku tèst bo di nobo na fin. Esei ainda ta e policy ku nos ta usa. Right? Si bo ta sali negativo, pero bo tabata na fin di karentena, esei ke men di e ora ei si bo por sali bai. Ku nan ta bisa ku GGD ta pone nan keda mas largu na kas ku ta nesesario. Pasobra despues tres siman e no por awanta mas, e mester bai pasa un tèst otro kaminda. E dos konan mi sa ku esei ta sosodé atrobe mi ta bisa, nos a kana atras pa motibu di e kantidatnan di hende ku ta sali positivo na nos isla a subi, anto nos mester a hasi otro kos pa haña sufisiente hende pa atendé ku esei na e manera drechi. P'esei nos a kana atras, esei ta klòp. Si bo bai hasi tèst otro kaminda, esei no nesesariamente ta e resultado, ta despidimentu di sèn. Pasobra no tur hende mester test di nobo. Mi ta sigui riba e punto ta ta bai ta bai pa e hende ta bisa ku e ta wardando den kas hopi largu. Pero leu mai punto ei numa. Mi ta kontento ku Nestor a kontesta. Señor Minister President, e dianan aki ta skeiru riba WhatsApp e informashon tokante Sint Maarten. Sint Maarten ku su gobièrnu a disidí di dal bai sin sosten finansiero di Hulanda i nan ta buska manera di haña un solushon dor di nan bisa den aseptá avionnan ku ta baha na aeropuerto etsetera. Mi promé pregunta ta, ta bèrdat? Bo ta na altura si ku ta bèrdat? Anto di dos pregunta ta, mesun cosa ta. E Kòrsou tampoko por a bai di un manera asina aki. Mi mi sa ku ta kuenti di so nan ta bisa ku nos ta muchu lie pa pidi sèn. Nos ta muchu lie pa pa sa beggar etcetera, bedelaar. Esei nan ta bisa. Un por a bai otro manera? Danki señor Rafaela. Señor Prome Minister. Bon, mi ta kere nos ta paisnan outónomo, nos tin nos responsabilidat i Sint Maarten tin su responsabilidat. Esei ta nifiká si Aflain pone asina ki nos ta den kontakto kontinuo ku otro i sigur ku Minister President di Sint Maarten Nan ta bezig ku Hulanda ainda o ku nan haña otro solushon. Mi ta kontentu pa Sint Maarten. Den nos kaso no tabata tin otro solushon ku tabata mesun faktibel i ku ta bini mesun kondishonnan i ta p'esei mes nos a sigui traha ku Hulanda riba e, bo por bisa, e samenwerking ku nos tin, finansiamentu ku nos ta haña i tambe ahustenan ku nos tin ku hasi na promé lugá pa nos mes. Mi no ta na altura ku Sint Maarten a skohe otro rumbo. Dia leu ku ami sa, Sint Maarten ta ainda den kombersashon ku Hulanda i kaminda nos por sostené, nos ta sostené manera nos ta hasi ku Aruba tambe, Minister President di Sint Maarten. Pero mi ta kere e pregunta ei mihó hasié na e pa e por splika desishonnan ku gobièrnu di Sint Maarten a tuma. Mi no por papia pa Sint Maarten. Danki Premier. Un kortiku ultimo. Masha kortiku esaki ta. Señor na señor Zwerwer. Señor Zwerwer, un par di tempu pasá ta tin un diskrepansia entre kuerpo polisial i señor Cornelis. Mi mira pasobra nan ta sintando hopi bon ku otro ei. E situashon a normalisá? Danki señor Rafael. Sí, nos a pasa over di dje. E no ta bai pa nada personal. E ta bai pa kisas diskrepansha den trabou, pero Esei a wòrdu atendé debidamente kaba. E siguiente pregunta, Maurilio Nobrega. Sí, mi promé pregunta ta bai pa dòkter Gerstenbluth. Na Reino Uní a bin nan a bin topa den dianan tras di lomba ku un variante riba e vírus. Bon ya, nos no tin lasonan ku Reino Uní, tòg ta keda e pregunta kon plamá e problema ei por ta a base di lokual Ekspertonan sa, ekspertonan ku dòkter ta den kontakto kuné i ya den e sentido ei ta kuantu nos mester preokupá na Kòrsou. Sí, danki pa e pregunta. E ta hungando en bèrdat e último dos, tres dianan esei a sali na afó. Te ku awor aki eigentlik e konosimentu ta basta limitá over di esei. Hopi lokual nos a tende ta bin di prensa. Anto e artíkulonan sientífiko ta saliendo awor aki numa. Por cierto, awe mainta, awe maña, dos of tres tras di otro, ni chance bo ta haña pa lesa nan na drechi. Pero di lokual nos sa ta ku eigenlijk nos sa muchu tiki. Ku nos sa muchu tiki. Lokual ta wòrdu bisá ta dor di dor di na Inglatera mes ta ku e e virus por wòrdu transmití mas lié di e esun ku a mutua akinan mas lié ku esun ku nos ta konosí kuné te ku awor aki. Anto tin claimnan ku por ta e ta mas e ta duna problemanan mas tantu den terminonan di malesa, den terminonan di salú di hende. E konsenso den prensa ta ku e ta mas kontagioso, pero ku lo e ta mas. Presis. Esei no ta e no ta no tin evidensia pa wak si e ta duna mas malesa mas severo, laga nos bis'é asina ei. Anto e claim ku e lo ta mas infektioso por ta, pero esei asta p'esei no tin e no ta hopi duidelijk, e ta parse manera si. Anto e ora ei e e nifikashon di esei tampoko no ta bon konosí ainda kiko efekto esei lo ta. Naturalmente si ta resultá ku un e virus a bira mas kontagioso, esei ke men di ku e ora ei e rate ku e ta plama den bo pais lo subi. Mas hopi hende lo por bira malu den korto tempu. Anto esei ta un di e motibunan ku a wòrdu bisá tambe dikon nos tin ku tene kuenta ku e tipo di kambionan ei den e vírus tambe ku a wòrdu menshoná kaba, ku a wòrdu raportá kaba na Inglatera, ku tambe ta un motibu pa bo ta kouteloso ku kiko bo ta hasi ku e medidanan ku bo tin en place kaba, ku hustamente a wòrdu dirigí e airco ta hopi friu, sorry, pero ik sta hier te rillen als een gek, pero anyway. Dan por ta hende ta pensa ku mi ta nervioso, maar dat gaat het niet om. Ke men di e e medidanan ku a tuma ta juist pa purba frena plama ku e ta e ta e virus ta sigui transmití den bo pais. Ke men di ku e virus ta bai kambia, anto aunke e medidanan ku bo tuma tei, e por guia na tòg e ta subi mas mas lihe tòg. Ke men ta algu ku bo tin ku tene na kuenta kuné, pero al mismo tempo mi tin ku bisa laga nos no drenta den un pániko, laga nos wak kiko presis ta pasando pasobra tin muchu tiki informashon. E idea tambe ta ku te ku awor aki na Hulanda pasobra nan ta hasi surveillance di virus mes pa wak e mutashonnan. Te ku awor aki na na Hulanda nan a haña un hende ku tin e virus. Esei bo tin ku pensa, si e ta bèrdat ku e ta plama, e ora e no tin un, tin mas. Bon, kiko esei ta nifiká pa nos? Kiko esei ta nifiká pa nos inreisbeleid, no? Kiko nos ta bai hasi? Nos tin ku hasi algu si òf no? Anto e konsensus awor aki ta laga nos keda ku kabes friu, laga nos wak kiko ta kiko presis sientífikamente, kiko ke men, pa e ora ei si tin nodi tuma medidanan. Pero te Awor asina leu e aki ta konsentrá na Inglatera. Te ku te ku lokual nos sa awor aki si, ke men di lo bo bisa ku awor aki bo tin ku pensa den direkshon di si ta nesesario pa en todo kaso, si por si akaso e lo resultá di ta mas kontagioso, pa frena e entrada di Inglatera bin Kòrsou, pero ya kaba no tin modo direkto pa bo bin Kòrsou awor aki tampoko, so we can wait and see. Maurilio. Mi siguiente pregunta ta na Minister Girigori. Esaki relashoná ku e susesonan di djabièrnè. Mi ta kere ku si Minister lo a tuma nota di tur e komentarionan ku ta wòrdu hasi, si e palabra burla a kai kaba. Mi no ke bai asina leu, pero bo por konstatá si for di e komentarionan ku ta wòrdu hasi ku e konfiansa den outoridatnan a baha. I kiko Ministerio di Hustisia ta bai hasi pa restaurá e konfiansa ei? Si mi tin mag di agregá, e punto ta akinan ku hende mester por konta ku outoridatnan ta protehá nan. I na momento ku resultá ku outoridat no por protehá, Automaticamente e confiansa ta baha. Borrelli, Osa mi tin gani, mi ta agradeci bo pa e pregunta aki, pasobra ta hustamente loke mi ta sinta cu ne, ma app net señor Figueroa. Bo sa, mi mi ke pa nos para ketu un cos, y dicon mi a reacciona riba e palabra burla awor ei, y tambe tur cos a sigui normal. Nan mi bisa esaki en liña general. Mi ta tuma na nota cu nos actitud ta birando negativo pa dia. Si den inicio ta tin hopi comprension pa e medidanan cu gobierno di Corsou ta tuma, comprension pa cada paso. Apesar ku ta tin den sierto grado mas kòntròl i otro grado ménos kòntròl, e aktitut ei ta kambiando dia pa dia ta bira negativo. Nos komunidat ta buskando kada un kos pa nan kritiká, sea kua sea bo desishon ku ta tuma ta wòrdu kritiká. Nos ta drentando den e aktitut di bati, buska pieu, buska tur kos chikitu pa nos reakshoná riba dje, kritiká i kibra. Esei ta e aktitut ku ta birando normal. I por sierto un banda e ta komprendibel tambe, nan nos ta masha kla. E periodo aki a dura largu, ke mi ta komprendé esei. Hende ta kansa di medida. Nos tin gana di bai bèk nos komportashon di ántes kaminda nos Mi tin. ta papiando di e sensashon di siguridat, Sergento. Permití mi, permití mi, permití mi, pasobra mi ta kana yega na bo pregunta. Pasobra hende tin gana di bai bèk na nan komportashon normal, pa nan hasi loke nan tin gana di hasi. Nos tin nuebe luna manera señor Subrana a bira hoy, kasi un aña nos tin bezig. Ke hende tin gana di bai bèk. Esei ta pone ku hende ta bira kada bes mas krítiko, mas negativo. Un kos sí, e aktitut ei no ta bai aportá na kambio di situashon. E aktitut ku ta nombra ku hende mester sinti nan protehá òf ku hende ta burla di reglanan no ta na Kòrsou so nos nos tine. Nos tine ta susedé rònt mundu. I rònt mundu tin agentenan polisial ta aktua riba dje i tin ora ta logra i tin ora no ta logra. Ke ora nos kompará nos realidat hopi bia den e aktitut i trènt negativo nos ta siendo manera ta kos ku susedé na Kòrsou so. No ta bèrdat. No ta kos ku susedé na Kòrsou so. Den wikènt ei ta tin un situashon asina ku a tuma lugá na Miami, un pais grandísimo. Kantidat di polis ku nan ta permití bo ni pasa den lus kòrá sin para but na dje. Nan no por a atendé un situashon paresido. Ke mende mi ke lòs dos kos for di otro. Mi ta konsiente ku tin hende ta kuestioná e sentido di konfiansa den kuerpo polisial. Pero nos no tin ku gaña i hasi manera kos ku e realidat ku ta wòrdu presentá akinan i aktitut aki ta lòs for di e situashon di covid. Ta dos kos ku mi ke separá hopi konsientemente for di otro. Nos aktitut por lo general, tantu hendenan ku ta konfia òf no ta konfia hendenan polisial ta birando negativo. Nos ta buskando kos pa nos kritiká, nos ta buskando pieu pa nos kritiká, pasobra nos ta kansa di medida komo hende. Anto mi ke state esaki. Anto dikon mi ta state? Pasobra tin momento motibu pa nos siñor a kuestioná. Mi tambe ta papia ku hende, mi tambe ta komprendé ku hende ta bisa, pero minister, seishen kilo, kiko, kiko? Pero na nos ta franko, seishen kilo ni nada di aber ku loke pasa djabièrnè. Nos ta mara nan huntu, hopi bia pa nos por hustifiká un akshon den nos aktitut negativo di kibra, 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 kibra. Anto esei mi ke hasi konsiente di dje. E mesun kuerto ku djasabra ei, ku djabièrnè ei, pa motibu di falta di kapasidat, e motibu ei, e momento ei, pasobra ta tin un aksidente ku nan tin ku atendé i otro kosnan, a subi kaya su siguiente dia i parti but i kontrolá riba kaya. I ta sigui hasi esei tur dia di nobo. Anto mi ta kere si tin hende ku realmente ta duda den e kapasidat di kuerpo, nan sa kon duro e kuerpo ta baha trahando. Ta mesun grupo i boso mes den prensa. Den pasado, mi ta papia di un luna i mei pasá, ta bisa tur dia di nobo kon bon nan ta mira e trabou di kuerpo polisial, kon bon e presensia riba kaya, pero nos ta kue un kos atrobe pa nos por mara kantidat di kosnan dje. I lamentablemente mi tin ku bisa ku nos tin ku para ketu na dje. Por fabor mi petishon na nos komunidat ta, mi sa ku nos ta kansá, mi sa ku nos ke kambia, pero no laga nos kue un aktitut negativo bati tur kos bin pa nos hustifiká e nesesidat di kambio. E no ta bai aportá na e problema. Nos aktitut no sine na nos man. Rònt mundu ta pasando den pandemia, Laga nos ta gradesido pa e realidat ku nos no ta den un lockdown te ku dia diesnuebe manera Hulanda. Laga nos ta gradesido ku nos no ta den lockdown te dia dies manera Alemania, etcetera, etcetera, etcetera. Nos aktitut ta no sineno nos man. No laga nos buska scapegoat pa nos baha nos nervio i e nesesidat pa kos kos dura muchu largu. Mi ke separa e dos kosnan e hopi konsiente for di otro. Kòrtiku bo siguiente, Maurilio. Bon, ta un pregunta práktiko pa esnan ku Ya, ku gusta e temporada di vuurwerk, mi ta haña pregunta tambe over di den den oranan di toke de keda, ta na unda bo por bai sina bo vuurpijlu, si bo tin palu den kurá por ehèmpel. Kon ta si bo por bai fònsiel riba kaya? Na ken e pregunta ta dirigí, Na, bo bon, diria? na en general mi ta kere dor ku En ya general, prome minister a en partisipá. general esaki ta e recept ke tu bai tambe Na kas. Ami tambe gusta vuurwerk, mi gusta hasié ku mi yunan, mi ta bashele den mi kura. Danki Pero Premier por Reutenaar. dilanti bo kura, mi no ta Sorry papia. Maurilio. Danki Premier Reutenaar. Siguiente pregunta ta pa Melissa Hayer. Señor Zwerver, en konekshon ku e akshon di djabièrnè no, boso a haña mèlde, boso ta sa kon e situashon ta, kuantu patruya, kuantu polis a bai duna asistensia na e aktividat ei? Bon, lokual ku nos tabatin tabata e unidat di òf e tim multidisiplinario ku ta konsistí di un grupo limitá ku ta konsistí di personal di medio i tambe personal di nos departamento di pèrmit i un unidat di e tim di mantenshon di òrdu. un unidat di nan ku ta akompañá nos. Total? No, bo por bisa mas o menos un tres pa kuater unidat tabatin. Pero den nan tabatin mendenan na sivil tambe no, pasobra nos esnan di departamento di permit, tin algun ku ta polis, tin un ku ta personanan administrativo ku ta atendé hustamente e parti di kontrolamento di permit ku eseinan. Sorry, e no a kontestá mi promé parti dje pregunta. Ora boso a haña e melding ei, e melding a indiká kaba ku tabata un aktividat ku ta bai ku ta tin mas ku hopi hende? No, e no tabata konosí pa nos ku tabata trata sigur di un un melding di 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 shen shen piku hende. So mi ta kere si e informashon ei tabata konosí pa nos, kisas nos manera di atendé lo tabata tòg un tiki otro si es ku den momento ei nos no tabata na altura ku tabatin El a bisa back up anto pa por a duna nos un man. Melissa. Señor Girigori, loke bo a splika awe ta factibel, e ta zona totalmente otro di loke bo a papia djasabra na djabièrnè den riba Vigilante mi kier sa. Bo ta konsiente ku e diferensha di di deklarashon ei a krea henter un. Melissa, usa e mikrofono por fabor. Sorry. Sí, e diferensha di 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 e kombersashon, e splikashon di e momento ei ku loke a bisa awe a pone ku a krea henter un asuntu den komunidat te ku nos ta para ku e asuntu di lei aki ku ta bai tin kasonan pa kuestioná anto pa tèst riba henter e asuntu di kon ta bisa di e lei di emergensia anto kon ta aplik'é anto kon no ta aplik'é anto esaki basá riba loke bo a bisa djasabra pasobra esun djawe e kombersashon manera bisa ta faktibel. Bo sa, Melissa, den mi ta separá dos kos for e otro. E último ku asuntu di kasonan, permití mi, si mi lubidá den mi kontesta, mi ta bin bèk riba dje. Mi ta konsiente ku, mi ta bisa bo sinseramente, mi tambe a hasi hopi evaluashon. Bai bèk, kiko, kon, kiko por a yuda. Mi ta konsiente ku loke mi a deklará, mi a bisa hopi kla, a opta pa no parti but, mi a bisa si nos bai hasié, nos ta kinan te mardugá. Anto esei a krea un sierto sintimentu hopi negativo. Mi ta hopi konsiente di esei. Un kos ta bon pa mi splika atrobe den tur transparensia. Mi ta tin kos ku mi por papia momente, tin kos ku mi no por papia momente. Komo minister mi ta pará e momente durante un situashon kaminda mi sa e problematika di personal, kaminda nos ta luchando pa ne. Pero mi no por bisa e momento ei pasobra nan no sta manchu, e hendenan paden ei tambe ta sintá ku nan telefòn ta vòlg mi kiko mi ta papia. Mi no por bai bisa e momento ei ku tin e problematika di kantidat di personal. Pa motibu di kua nos a skohe. Dus mi tabata hopi limitá den mi deklarashon konsiente. Awe, despues ku e situashon a sosodé i despues ku nos a solushoná e problematika di personal, di kapasidat di personal, mi por bisa kompletamente diferente, pasobra ku bo tene bo e kontròl. Si e momento ei bo para bisa ku ta un kantidat di personal limitá nos ta tin i p'e momento ei bo no por bai over na parti but, ta invitá mi ta bin invitá tur hende na e den na lanta ku un situashon ku ta tin bou di kontròl e momento ei ku e tiki personal. Pues esei ta un evaluashon ku mi komo minister tin ku hasi. Mi ta bisa bo hopi sinsero si, ku mi mes ta evaluá ke tu bai, kiko otro mi por a bisa ku lo por a kai otro e momentu ei. Atrobe, i loke a sosodé tambe ku e momento ei a kai komo si fuera ta ama disidí ku no ta e parti but pa e hendenan. Dus mi ta hopi konsiente i krítiko riba mi mes, mi ta aseptá sigur ku e deklarashon ku mi a duna un momento ei por a kontribuí na un sintimentu otro i negativo. Dus esei pa mi ta krítiko riba mi mes. Pa loke ta e parti siguiente di butnan ku hendenan ta bisa invitá hende ban hasi kaso kontra korte atrobe. Abogado, he? Nan nos ta masha realístiko, Melissa. Den práktika bo ta apliká lei, den tur ora den práktika a base di e situashon bo ta aktua mesun kos. E pensamentu òf e noshon di ku djabièrnè no a parti but anto komo tal gelijkheidsbeginsel ta konta ta Ku tur respet un ridicules den practica pa ta sosode asina tur momento. Y y sinceramente mi no ta kere ta esey ta loke e abogado tabata kemen tampoco. Mi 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 tamba lesa e e e e e remarke, por cierto ta un abogado ku mi conoce hopi bon, mi no ta kere ta esey ta kemen, pero por ta e palabranan ke el a usa a cay den e direccion. E tin su motibunan pakiko e ta considera ke por actua contra e ley, pero mi no ta kere honestamente ke men paso no actua djabierne, anto no por actua den futuro tampoco. Melissa. Mi pregunta ta pa señor Gersenbloed. Señor Gersenbloed, EMA a acepta a aproba usa uso di Pfizer e bakuna di Pfizer den Hula na Hulanda. Ke mester ta nifica ku nos ta den e kombersashon di asuntu di bakuna. Mi ke sa awor ku nan a aprob'é, kon liel e ta ban akinan, anto tambe den reunion di parlamento delaster ei minister di GMN a papia ku mester hasi kompra di vriezer ku ta kar ku ta min tachtig graden Celsius pa motibu di esei ta e bakuna ta pidi. Komo. Pa motibu di Covid, kon fásil nos lo haña vriezer ei, kiko ta kosta? Anto ya kaba tin un idea riba e asuntu di bakuna ei awor ku ta aprobá CKM, kon liye nos lo kai den dje aki den Karibe, spesialmente Minister, Kòrsou? tres pregunta den unu. Dòkter. Ama konta sinku. Mi no ta kòrda nan tur, minister. Pero por general esaki. Wak, manera bo sa, tin diferente bakuna ku ta a wòrdu produsí, anto tin diferente diskushonnan, anto kada un ta un tiki otro. Laga nos no drenta den e diskushon e awor aki ta dura largu. Pfizer ta un di nan, por sierto, pero mi ta ferwachtu ku e no lo ta e úniko. Dikon esei ta importante? Pasobra ami por imaginá mi mes, pasobra por ta tambe tin un diferensia den kua bakuna ta mas adekuá pa usa pa sierto gruponan ku bo ta dirigí bo mes na dje. Ke por ta pa hende grandi ku ta vulnerabel bo tin ku usa un otro tipo di bakuna ku bo ta usa pa resto di populashon. Ke ami por imaginá mi, pero dependé di kiko ta available, anto kiko nos ta haña, anto eigenlijk nos no sa esei ainda. Paso tin un otro, esun di Moderna, nan a papia ku ta te den promé kuartal Emma lo atendé kesei. Esnan ka haña promocion ta dos daña awor aki. Keme dokter ta bisando ku por ta den e promé la aki nos no ta den. Tin, tin, no, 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 esei mi no a bisa. Pero tin mas, tin mas. No tin, no tin Moderna so òf Pfizer so, tin Johnson and Johnson tambe. Tin diferente plataformanan a base di kiko ta traha e, e, e bakuna, etcetera. E diskushon ei ta un diskushon tékniko, laga nos want'é te einanan. Pero e tin nifikashon ku por ta pa ken bo tin ku dirigí kua tipo di bakuna na kua grupo di di bo komunidat ku ta kore sierto riesgonan si òf no. Ainda no ta duidelijk kuantu di kiko nos ta haña. Pasobra no ta duidelijk na Hulanda tampoko. Tin diferente, lokual si ta duidelijk ta, anto si a bisa for kuminsamentu ku gobièrnu a sòru pa Kòrsou, por sierto e ta konta pa tur e islanan di Karibe ku ta pertenesé na Reino, ku nos tur ta wòrdu tumá aden ora ta hasi kompra di bakuna. Pa sòru pa e kantidatnan ku tin mester pa e islanan aki ta hañ'é. Esei ta konta pa Kòrsou tambe. Ke men di ku tin un un Claim riba kandidatnan di bakuna pa por protehá bo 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 gruponan ku ta kore mas riesgo, esei ta esei ta en todo kaso esei ta sigur. E detayesnan tin ku wòrdu ingevuld ainda. E e e vriezernan ya kaba a wòrdu mandá òf ta den ta para pa bin. Kimen tin diferente kos ku ta pasando, kòrda ku tin un grupo speshal, tin un komishon ku ta bai over di bakuna, ta bai over di kon ta bai distribuí e bakuna, ta papia ku diferente gremionan den vèlt tambe pa wak kiko ta e mihó método pa hasié. E tin di haber naturalmente ku e tipo di bakuna, kon bo tin ku ward'é, kon bo tin ku bo wak cold chain, pasobra eseinan ta determiná ki ta e manera mas faktibel pa bo diseminá e bakuna rònt di pueblo di Kòrsou. Anto e tin di haber tambe ku eskoho di kua doelgroep ta haña kiko. Kòrtiku, Melissa, último. Señor Nos ta den overtime kaba. Man. Señor Gerstenbluth, Dòkter Gerstenbluth, bèrdat ku e kontagionan ta baha pero na hospital e ta haltu, anto den IC kama nos tin shete kama, mi no sabi kuantu e ta, nos ta den zona ku tin ku kuminsá preokupá, anto ta yegando kaminda ku nos ku ta bai usa Seahorse komo e otro sentro pa atendé kuenta ku kontagio. Te ku awor ki wak over di e balansa entre hende ku ta den hospital ku tambe e kontagionan ta baha, kòrda bon ku lokual bo ta mira hende ku ta drenta hospital ta un efekto despues di tempu, no? Ke men hende por a wòrdu kontagiá, nan tabata mal na kas, despues di un tempu nan ta bira tal forma ku tal índole e malesa òf e severidat ta bira mas pisá ku ta buta ku nan tin ku wòrdu interná. Hopi bia lokual bo ta mira, anto nos ta mira esei tambe, e datum oral, manera nos ta bisa semper, esei ta unu. Dos, tambe otro malesnan króniko ku nan tur, hopi, mayoria di hende ku a wòrdu interná na hospital ta kai den e grupo ku ta kore mas riesgo di en bèrdat por haña malesa mas severo. Anto esei ta lag behind, esei mi ta purba bisa. Ke men e kontaktonan a tuma lugá un, dos siman pasá kaba, un siman pasá, par di dia pasá. Anto despues por ta resultá ku, hepa, Kosnan no ta bayendo bon, tin ku bai hospital. Ken bo lo haña un lag time, Ta kòrda bon, esei nos a bisa semper tambe, si bo wòrdu interná pasobra bo tin malesa grave, e estadia den hospital ta basta largu. Anto esei bo ta mirando, ke no tin hende ku ta basta dia kaba den intensive care, nan ta basta dia kaba den hospital. Anto si kada bia ta bin un òf dos mas aserka, naturalmente e kantidat total ta subi, anto e ta baha poko poko. Anto bo ta spera ku bo a frena na tempu. Pasobra en bèrdat e tin un peso pisá riba hospital awor aki, vooral riba intensive care, kaminda p'esei e yama kuido intensivo, pasobra e ta hopi intensivo. Anto e nan tin ku kore, nan tin ku kore duru, nan tin ku traha duru, mas duru ku normal, por ta, mi sa si e ta posibel, pero anyway, ke men naturalmente tin un efekto, pero lokual bo ta mira atrobe ta un na-el effect, anto un cumulatief effect. Bon. Danki dokter. Siguiente pregunta, Oscar van Dam. Si, dokter Gerstenbluth. Awor nos ta papia tokante e virus ku a mutuá na Inglatera. Fin di juli Ben Whiteman a menshoná un kos asina den Extra. Mi sa si meneer ta ta korda. Korda el a papia tokante e G-variant di e virus. E ta nifiká ku señor Whiteman ta un pionero ku un di e hendenan ku a mira e kos na promé instansia? No, mi ta puntra pasobra den e tempu ei señor Gerstenbluth a bisa ya. Tur hende por bisa tur kos, pero e ta e ta e G-variant of no? No. Wak, e no ta lokual Dòkter Whiteman a bisa ta korekto, anto ta pero ta kuadra tambe ku lokual nos tur sa. Wak, anto a splika esei durante e ruedanan di prensa tambe. Un vírus ta multipliká hopi lie. Den kurso di bintikuater ora el a pasa un múltiple kantidat di generashonnan. Kaminda nos ta tuma djosa kuantu tempu pa un generashon pa otro, ke men seka nos pa bo kambia bo informashon genétiko, e ta tuma milenia. Bon, seka un vírus, e ta bai dentro di un par di dia. Ke men semper tin mutashon di vírusnan, pero no semper e mutashonnan ta guia na algu viabel. E ta den búskeda pa nan transmití. Awor, virólogonan lo bisa bo ku tur informashon, anto por sierto m'a papia di un di nos mihónan ku ta Byron Martina awe mainta atrobe na telefon, virólogonan lo bisa bo ku there's a trade-off. Ki men di si un vírus haña un moda mas fásil pa e repliká, pa e transmití, pa e e infektá otro hende mas fásil, mas lié, esei ta bai a kosto di su virulidat. Ke men normalmente e ta bira ménos poderoso, ke e ta plama mas lié, pero e ta hasi ménos daño. P'esei nos tin hopi duda, p'esei den e e pregunta di señor Murillo tambe el a bin na voren ku e por ta mas kontagioso, pero no tin muchu prueba òf idea ku e ta guia na malesa mas severo. Entonces esaki ta un dje parti, pasobra no ta komun. Den mundu di di virologonan nan ta mira koe eigenlijk. Esei no ke men di ku e no por ta awor aki, pero it's not it's not in the cards, no? Bo no ta ferwachtu. Tot te ku e konosementu ku nos tin te ku awor aki, si e por plama mal lié, et gaat ten koste di virulidad di e virus. Oscar. Mi tin un ultimo pregunta tambe pa señor Gerstenbluth, pasobra Minister Girigori a menciona tin un grupito den nos comunidad cu no ta sigui reglanan. Mayoria di hende ta sigui reglanan. Señor Gerstenbluth en den Ultimo ruedanan di prensa a menshoná hende ku no ta konfia, ku ta ku ta duda tur sorto di kos i nan ta kere ku e vírus no ta no ta bon etsetera etsetera. Ma lesa ku ta sinku òf dies prosent di komunidat ku no ta konfia, ku no ta sigui reglanan, nan ta daña eigentlik tur kos pa henter komunidat. Ta bèrdat ku ta manera si nos por konvensí un grupo pa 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 aktua segun reglanan E ta bai mas mihó of no? Mi no sa kiko ta e mihó manera pa kontestá e pregunta, pero mi ta bai purba. Wak, e echo ku a logra pa a transmishon ba abou ya kaba ta un kontesta di bo bo pregunta. Semper lo tin hende ku tin un opinion otro. Semper lo tin hende ku ta kombatí, ku ta ninga, ku ta bisa ku ta un conspiracy theory, si no solamente na Kòrsou, si mira rònt mundu. Anto tin bia e kosnan ta haña mas forsa, depende kon grandi ta, pero e e un dje e e faktornan bo ta asta mir'é den gruponan akadémiko, no? Den gruponan di hende ku ta duna kuido, kaminda lo bo no ferwachtu, pero e ta tuma lugá einan tambe. Anto ta remarkabel ku lokual e notisianan ku ta sirkulá e denan ta den un. Hopi bia nan ta sita artíkulonan ku ta wòrdu skibí pa solamente e grupo ei ku ta les'é. Ke men it's a in crowd, no? It's preaching to the choir. Anto esei ta loke, anto esei ta reenforsá. Ma wak, tin un artíkulo ku ta bisa si, pero ken a publiká e artíkulonan ei? Pasobra den e mainstream artíkulonan di journals di di sientífiko e no ta wòrdu publiká, pasobra no tin bon prueba sientífiko pa e kosnan ku ta wòrdu bisá. Anto e ora ei ta bira un self-fulfilling prophecy. Kestion, Esei ta e tipo di kosnan ei ku ta sosodé. Ku e ta sosodé na Kòrsou tambe? Naturalmente. Si esei a guia na dikon mayoria di kon kosnan no ta bayendo bon, there is no evidence of that, pasobra wak kiko a pasa. Nos a tuma medida huntu, mayoria hende si a kumpli, nos a logra di baha e e tasa di di transmishon, let's keep that up. Oscar? Sí, danki. Bo no tin mas pregunta, Oscar? Leo nos yega na final di nos rueda di prensa djawe. Prome ku nos finalisá, mi ke duna prome palabra na Minister Quincy Girigorie pa un ultimo palabra i kaba nos ta finalisá ku nos Prome Minister. Minister Girigorie. Danki señor Figueredo. Un bia mas un felis tardi na nos komunidat. Mi no ke ta largu, mi ke djis enkurashá nos manera mi a bisa awor ei ku huntu nos aktitut ta determiná kon e viro aki ta su plamamentu ta sigui. Nos ta bayendo den bon direkshon, pero ta eksigí un sakrifisio èkstra di kada un di nos. Por fabor, no laga nos kai den e trayekto di negativismo. Mi ta konsiente ku nos ta kansá, pero laga esaki ta nos lastu push pa asina nos por yega i drenta un aña sin tin no di tuma medidanan mas pisá. Esei ta loke gobièrnu di Kòrsou no ke. Dus mi ta konfia ku nos lo pasa e fin di añanan na un forma ameno, diferente for di ántes sí, pero tòg un forma safe Pa asina nos por drenta un binti binti un ku un perspektiva kompletamente diferente. Danki. Danki Minister Girigori. Prome Minister. Bon, mi sa si Minister Girigori a sobra mashá pa mi bisa. Mi kier a gradisí pa e atenshon. Ta tin un par di pregunta ku mi por bisa ku nos Servisio di Informashon i Komunikashon lo sigui saka e siman aki foral e tipsnan kon pa nos selebrá na un manera safe kaminda nos ta kuida otro tòg e fin di aña. Probablemente esaki lo ta e ultimo conferencia di prensa e siman aki, pues mi kier a probecha desea tur hende, boso tur, miembronan di prensa tambe, un bon fin di siman, un celebracion di Pascu trankilo, apesar cu circunstanciasnan no ta permiti pa nos haci tur cos cu nos a custumbra di haci, mi tin sigur cu nos lo sa di aprecia e momento aki, nos sa di reflexiona. I tambe cuida otro, sumamente importante. Mi kier a expresa toch tambe mi gratitud na sosten cu mai di coleganan, tambe esnan den sala, pero tambe esnan cu manera nos a confronta e situacion aki tabata esnan prome yama pa sali cas tur dia y bay den hospital, den casnan di cuido, na scolnan y tambe riba caya. Sin nan nos no por hasi esaki i sigur pueblo en general. Siman pasá nos a risibí un rekonosementu internashonal di e manera ku nos huntu a atendé ku e pandemia aki i asta a bisa nos ku ta tin yu Kòrsounan rònt mundu ku tabata orguyoso di mira kon Kòrsou tòg tabata eksitoso pa atendé i protehá bida di nos hendenan akinan. I sí, nos tin ku balansá bèrdat. I sí, bèrdat, ora bo ta pèrmití sierto akvidatnan den bo komunidat, e ta bin ku su riesgonan, e ta bin ku su kuensianan tambe. Pero ban sòru pa protehá otro, sigur esnan mas vulnerabel, pasobra pa mi sí, apesar ku mi sa ku nos mester ta prepará pa mas hende bira malu i tambe kisas algun ku ta fayesé, Kada un ta di mas. I p'esei mi ta bolbe di kurason invitá boso pa nos sigui e liña aki. Ban kuida otro i segun nos ta hañando mas informashon, nos ta perfekshoná nos maneho, mi sa ku tin un perspektiva positivo nos dilanti den e aña ku nos ta drentando. Felis siman, felis dianan di Pasku i Dios ta ku boso. Danki Prome Minister Rhuggenaath, danki tambe nos Minister di Husticia, Señor Quincy Girigorie, danki na Dòkter Izzy Gerstenbluth, danki na Señor Ronnie Cornelius y danki na Señor Imbro Zwerver. Danki na boso tur tambe cu tabata por t'ey presente awe hunto cu nos y tambe esnan a sigui nos a traves di radio, television y medianan social. Di mi parti tambe pasa un bon atardi, te e proximo ocasion.